Так, jigitler, barshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Sizler menen Rilba, taǵı da bul kórsetiwimizden quwanıshlıman. Al, baslap jibereyik. Kettik, ya? Tak, jege, jege. Jege, jege. Kettik, kettik, jege. A tak, men baslawǵa tayınman. Taǵı da istoriyalardı qoyıp, ne qılıp, balalardıń bárin bir jıynap alayın. Srazı kete beremiz. Kestik pa? Yoq, qoymaǵan ekenmen. Lednik 2, házir Qaraqalpaqstanda birinshi orında turǵan reyting boyınsha, oyın boyınsha, ne, jeke statistikası boyınsha. Именно usı sezonda birinshi orında turǵan akkaunt bar. Nege alıp qalmaysızlar? 300 000 som dep turıptı. Ещё ishinde ne bar? Завоеватель alınǵan usı sezonǵa. Taǵı da azǵantay oynasańızlar, usı sezonǵa alıp kete alasızlar. 500 ótken. Keregi bar, báribir de Завоеватель alınǵan usı sezonǵa, jege. Evropada otryadta tórtinshi otryadta. Завоеватель alıp salǵan akkaunt. Ne islep shıǵıp atır, ey? Короче. Lednik 2. Videosı da bar, jege. Baslaw kerek. Video toqtaǵannan ótip ketipti ǵoy akkaunt. Nege itibarsızlıq bolsa. Bir jerge istoriya qoyıp jibersem, al, baslay beremiz. Ne basamız búgin? Praki, WoW. Ne basamız? WoW degende parkur ǵoy. Assalawma áleykum, Qazaqstan. Wa áleykum assalam. Чё там, jigijanlar, jıynalamız ba? Jıynaldıq pa degen. Prak, prak bolsa prak. Parkur bolsa parkur. Prak basıwımız kerek dep kirdim men, ózim planım jege. Prak basıp taslawımız kerek. Tak, tak, ya, jaqsı. Endi. Kim bar qáne, jege? Saǵındıq pa? Saǵındım ǵoy sizlerdi. Jeke bárshege assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Baslap taslawımız kerek. Prag go, Prag go! Boldı, boldı, kiriń, kiriń. Registraciya joq, jeke, registraciya qılmaysızlar hesh jaqqa. Tayarlanıp atırman jeke ashıwǵa. Tayın turıń. Srazu kiremiz, ketemiz. Waqıt jiberiw jaqıp turǵan joq. Boldı, boldı. Házir. Házir, házir, jeke baslawımız kerek. Ket. Kim bar qáne? Kimler bar? Go! Готов bolsańızlar, boldı. Tak. Azǵana kútemiz. Jeke, men просто так sizlerdiń waqtıńızdı ekonomlaǵım kelip turıptı. Bir emes, bir neshe match oynaǵım kelip turıptı sizler menen birge. Sebebi, nege dep atırman? Mına qarań. Házir men nastroykanı lobby satıp alajaqpan. Kelistik pe? Azǵana sabır etseńiz, bir emes, bir qansha match oynaymız sizler menen birge. Sol ushın lut kóp, lut izlep júrmeysiz. Sonday ǵoy. Короче. Azǵana sabır etiń. Bas, bas, bas. Go, go, go. Evet, mına. Qalay? Bul. Ay, davay. Neshe match oynay alamız dep oylaysızlar? Menimshe, altı match smelo úlgeremiz. Altı match. Bilmeysiz be? Go, go, как, go. Gaz, gaz degen. Nastroyka qılǵan lobby, anaw, mınaw, ekinshi kameramdı qosıp atırman. Sonıń menen kirip ketemiz srazu. Smelo, smelo. Tak, altı match. Nesi bar? Boldı. Eva. Ne kúlesizler? A? Ay, здорово. Házir, házir. One minute, please, bro. Brat, qosılǵan ba? Brat, qosılǵan ǵoy. Qosılǵan bolıw kerek ǵoy. Aytıp tur, házir degen. Mınaw, mınaw. Aytıp tur, taǵı da mınaw. Házir, degen. Házir, házir, bir tawıp alayın. Bir tawıp alayın. Skot awır boldı ǵoy. Otırmay ǵoy ele. Mına altın zat kóbeyip ketken ǵoy. Al, qaysısın alsam eken dep otırman. Nege layk basıp otırayıq, keyin layk soramayman. Arqayın otıra beresizler. Layk basıwdı birinshi kirip layk basıp ketpeń, ya. Oǵa, zavis. Zavis. Boldı. Obzor usı akkaunt. Obzor bot akkaunt ǵoy, jeke. Ol meniń akkauntım emes. Anıq satılatın akkauntlardıń spiskin kúnde kórseteyin ba? Mına akkaunt bar, mına akkaunt bar dep. Блин, aw, блин, wow bolsın, brat. Wow boladı, túnde boladı onda. Sizler tayarlanıń. 1:30, 2-niń waqtında oynaymız. Kelistik pa? Sóytip kelissek, jeke. Wow oynaytınlar bar ma? Men wow oynayıq, jeke. Meniń mınanday dep aytıp qoyıńlar da, sóytip uyıqlap qalmay otırıń. Oynaymız ba? Birge oynaymız. Bolmasa men qarap otıraman. Joqarıdan qarap otırıp, kúlip otırman ba? Qızıq momentler boladı da, jeke, birge oynap kúlip otıramız. Mında, jeke, ne istegenimdi kórsetip bereyin. Sizlerge valyuta satıp alǵanımdı bárin kórsetip bereyin. Tayın bolıń. Prag oynamadıq kópten beri. Prag oynayıq aw. Bizler turnir ushın baslanǵanda oyınshılardı shıǵarıwımız kerek, jeke. Qur joq bolıp kete beredi onday oyınshılar. Ne bir talantlar bar ózimizdiń aldımızda júrgen. Bar ma? Men ǵoy sol. Davay. Kóreyik qáne, oyındı kórsetiń, jeke. Quday qálese, kúnde usınday prag boladı. Neniń dawısı shıǵıp atır? Neniń dawısı shıqtı? Túsinbey qaldım bar ǵoy. Davay, neniń dawısı bolsa da. Ketpey boldı. Tak, aǵayinler. Baslawımız kerek. Boldı, boldı. Lobby satıp atırman degen. 100 salıp boldım. Koreyskiy akkaunt ǵoy, qıyın ǵoy, 200 salıw. 100 salıp beremen. Ha, boldım. Taptım. Ne gáp, jeke, sizlerden ne gáp? Davayte, ne jańalıq bolıp atır? Ne ózgeris bolıp atır? Ne ózgeris bolıp atır, ne jańalıq, jeke? A tak, mında. Kórdińler ǵo, ashıldı. Jazıp atpan, jeke. От души, jumıstı sharshamańlar, basıńlar. Bul hámme zattıń hám óziniń waqtı menen, ya. Hesh zatqa ermeńler, jeke. Al, ID parol usınaman sizlerge. Tak. Birinshi kirseńizler, slot bar. Hesh kimdi kirgizip atqan joqpan aldınan. Bárińiz birden kiresizler. Tek óziniń erki menen kirgenler oynaydı buǵanı, jeke. Basıńlar, tek sizler ushın ǵoy bári. Bár, gotovsızlar ma? Kettik alǵa, jeke. Uslay másele. Sizler oynańlar. Oyın dawamında aytıladı barlıǵı. Что там, Джиги, Джиги, давай. 35 layk. Raxmet, jigitjanlar. Kettik, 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 jege, jege. Basamız. Al, kettik, kireyik, jandırayıq oyındı. Davay, go. Sizler ǵoy jandıratın. Biz qarap otıramız. Davay. Kimniń qolına ne keletinin kóreyik. Maǵan bes oyınshı kirse de jege. 14. Всех. Go. Naz, bassam hám shaqırılmaydı, jege, bári baspayman mında, mine. Ket, ket. ID Pro Telegram kanalda. Go, go. Go, go, go. Oyan, jege. Nawaz, kibersoqqa túspeydi. Давай. 3 minut qaldı, jege, 3 minut. 1 minut 40 sekund. Nege? 1 minut 40 sekund. 46 layk. Raxmet, jege. 30lar ǵoy, ot. Eba. 1 minut 62 adam. Chetke. Saǵınıp qalǵansızlar ǵoy, apaq, de, jege. Kirip bilmeydiler bar ma? Kirip bilmeydiler. Kirip úyretemen. De, de degen zat ol. De, de degen zat ol. Jege. Ket. Waqıt bolıptı. Jege. Yumon. Jeki Chan. Jege. ID parol Telegramda ǵoy, jege. ID parol taba almay atqan joqsızlar ma? ID parol Telegramda, azǵantay waqıt beremen, qarań. Mine, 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 jege. Mine. Qay jerden kiredi? Ulıwma kirip bilmeydiler, qarań endi. ID parol Telegramda alasızlar, men sizlerdi kútemen taǵı da 2-3 minut. Sebebi kópten beri kirmedik ǵoy. Kirip bilmeydiler hám bar, taza auditoriya bizde. Hár dayım tazasın almasıp turadı. Sol ushın лишний sóz kerek emes. Úyretińler oynap bilmeytin bolsa. Mına qarań, jege. Oynap bilmeydiler, mına jerden men shıǵıp ketemen, qarań. Mına jerde turıppan, mına jerde. Mınaw lobbi dep ataladı. Usı jerde turıppan, ya? Sizler menen birge. Máselen, turıppan, mine. Sizlerde usınday jer bar. И basamız. Mına logonı alıp taslayın. Mınanday, mine, hámme birdey bolsın dep, mına jerge logotip bildirip qoydım. Mına kartanıń ústine basamız. Basqannan keyin joqarıda lobbi degen jazıw bar. Lobbiniń ústine basamız. Sóytip mına jerde mınanday bar. Qarań. Usınday jerde lobbi ID parol teretin jer bar. Usı jerge basamız, ózi joqarıda, bolmasa sizlerde ekranǵa shıǵadı telefonda. Qarań. Sol jerge Telegramǵa, mına chatta taslap qoyıptı, ID parol Telegramda dep. Sonı alıp, kirip, ID di alamız. Bizde parol postoyanno bir. Endi ne qılamız? Basamız usılay ID di. 717 69 66 degen, ya? Házirgi oyınnıń ID i. ID ózgerip turadı. Parol biraq bizde ózgermeydi, basqa jaqlarda hár túrli. Qarań. Войти в лобби, mine, kiriw, parol tergende, eger siz paroldı durıs tergenińizge ózińiz уверен bolsańız, isengen bolsańız, kiriń, mine. Kirip ketesiz, boldı. Qálegen slotqa turasızlar, erterek kirseńizler, qálegen slotqa tura alasızlar. Máselen, mınanday tegi boladı ǵoy, NV, ya bolmasa taǵı da Flow, ya bolmasa NKS degendey tegi boladı, ya, oyınshınıń. Usınday birdey tegi bar jerge turıp qalsańızlar, если olar orın bosayıp tursın, shıǵarıp jiber dese, máselen, mına tórtewim TT ǵoy. Если men sol jerge turıp qalsam, olar maǵan shıǵarıp jiber dese, men shıǵaraman jeke. Sol ushın, máselen, solo, KR, Nexus dese, usınday jerge barıp turıp alsańızlar, hesh kim shıǵarmaydı sizdi. Если komandańız joq bolsa. Kórdińler me? Если mınalardıń arasına barıp turıp alsam, meni shıǵarıp jiberedi degendey gáp boladı. Qarań. Mine. Usınday qılasıń. O, raxmet, bratan. Eba, bratan. Короче, men наблюдение turaman. Наблюдение kirip ketpeń, ya? Ol baqlap baratın adam turadı. Sirá. Eba. Eba. Jeke. 3000 PP bar, 3000 PP. Kimge podarok etemen? Házir ID aytsańız, men soǵan podarok etemen. Kimge podarok eteyin, aytıń. A, toqtap tur. Házir usıda kim top 1 aladı, MVPnı, ya? Men soǵan mına pistoletti podarok etemen. Kelistik pa? Davay. Go. Úyrettim ǵoy qalay kiretindi. Kiriwge waqıt berip atırman. Taǵı da 1 minut beremen, jeke. Birinshi match ushın solay keshigiw bolıp atırman. Al bolmasa, waqıt. Usınday jerde chatlarıńızǵa hám bek bolıń, ya. Лишний zat jazbań. Anaw qılaman, mınaw qılaman, óytemen, búytemen dep лишний áńgime aytpańlar. Sóginbeńler, ya. Oyın tili me, jalpaq tili me aytıńlar. Men hesh kimge zat qılmayman. Al mına jerde seksualnıy nik bolsa, ol da kik boladı. Onday nik bolsa aytıńlar, ya, sebebi qız balalar, oyınshılarımız kóp bizde. Go, aǵayinler. Maǵan dep, bratan, maǵan degen gáp ol. Sen onı qay jerden skachat etkensiz? E, qatırdıń ǵoy, bratan, sen igrań ózi joq ǵoy ele. Kettik onda, jeke, baslayıq matchtı. 88 adam. Normalno. Go, alǵa. Alǵa, alǵa, jeke. Jumoq, Jekijan. Jeke, Jumoq, Jekijan. Alǵa. Kettik, kettik. Bárińizge áwmet, jeke, hámmeńizge párwaz, jaqsı oyın kórsetip qaytıń. Nastroyka etilgen, waqıt tez tawsıladı. 20 minutta tawsıladı, jeke, oyın. Máselen, ana qádimgi pablik uqsamaydı. Просто Erangel, bólseńizler, kelip qollap-quwatlap otırıńlar. 20 minuttıń ishinde tawsıladı. Sóytip, keyingi oyınǵa srazı dawam etip kete beremiz. Aǵaylar, bizde eki jaqlama alıp beriwge háreket etemiz sizlerdiń oyınlarıńızda. Чё там? Нормально, ya? Tak, tak. Alǵa, bársheńizge qayırlı párwaz tilep qalaman. Kettik. Alǵa, alǵa. Kim qay jerge túsedi, bilmeymen. Jeke, kóremiz barlıǵın oyın dawamında. Kim qaytıp tayarlanıp keldi. Al, házirde 25 komanda tolıǵı menen jaylasıwda hám de 89 oyınshı olardıń quramında. Eba, molodec. Tústi. Oyın dawamında bolsa bizge kórinedi, bizler baqlap otırmız. Al, sizlerge bolsa qarsılas bolıp atqan komandańızdıń atı kórinbeydi hesh qanday. Yaǵnıy, ol neshinshi komanda, neshinshi oyınshısı, sonı kórsetedi buǵana. Tak, Общага, Общага bolsa, PJ, Erlan, Baler, Eleknoza, Boyka. Kórip tursızlar, Общагada hesh kim joq. Kartada bárin baqlap baramız. Mında kórip turǵanıńızday. Tek ǵana birinshi nomerli komanda jaylasadı. O, Rojik ta. Rojik bul Miramardıń PK dosı ǵoy. Sen bul. Úshinshi, segizinshi nomerli komanda. Eba, jegen, qara. Aldı. Ay, dos qoy, bunday as. Mına segizinshi men 17-komanda ortasındaǵı jigitler ayawsız oyın boladı házir. Asterix, Korona, Sigma, Karlo, Legion, Qalpaq deydi. Tak. Diziko, Raza, Beka. Sigma. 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 Bir ózi. O, birinshisi. Молодец, красавчик. Ey, ну. Ekinshi nok bolıp qaldı. Mına shkolada júrgen oyınshımız. Bilesiń, adam bes. 17-shi hám de altınshı nomerli oyınshılar. Segizinshi nomerli oyınshı mına jerde full minus. Tak, Legion, Asterix, Karlo. В общем, altınshı nomerli komanda oyınshıları Rosco Sky, Reflex, Beka, Enix oyınshıları. Legion. Togezer, Beka, Karlo, Legion, Kardinal, Asterix, Reflex, Sola, MKS. Aha. Ey, Beka, nok. Legion. A, тоже juwap bere aldı Togezer. Taǵı da dawamlı oyın. Mına jaqta soloǵa hesh kim baspay ma? 17-nomerli komandada, op, bar jege. Bular oyınshılar quramında. Hám de bul jerde 18 komanda 50 oyınshı Rozikta jaylasqan. O, mına jaqta normalnıy partlasıw boladı házir. Jaqın arada baramız házir bizler ol jaqqa. Sardar. 24-shi, 23-shi, 14-shi. Ne dedi? Tikalnı vip. HP aysına soqtı. Тоже oyın kórsetedi. O, tórtinshi nomerli komanda, qızlar komandası da bar eken. Mexo, Konfetti, Madina. Bizdi tań qaldırdı. Молодец. E, Nazarov. New Ice. Да. Oy, oylaǵanıń sol boldı ma? Ice, Ice nok boldı de. Bul jerde подарок beredi. Ha, qarayın, tórt basadı. Давай, oy. Komandalasıń ushın. Bul da тоже basqa komandalası. В общем, 24-nomerli komanda ortasındaǵı basım. Oy. Jaqsı. Durıs boldı. Kardinal. A, вроде dawamlı durıs bolǵan eken. Ayla. Delek nozadan oyın. Alma. A, fight. Solo. Kútip aladı. Delek noza. Mında onıń komandalası. Oy, Solonıń ústine molot kelip qondı. Baler. Jaqsıdan. Baler de jaqsı uzatpa boldı. 12 komanda 35 oyınshı. O, slow oyın. Tak. Mına jaqtan Gatka jaqınında. Nege sizlerge qızıq? Doni! O, Doni ólip ketti. Alpamıs, Erbol, i mına jerde. Tamam. Junkot. Nur, Sinan, Juńgurat, Junkot. Barlıǵı tamam. Usı jerde. A, vettor. Jege. Men mına jerde grafikanı azaytıp qoyǵan ekenmen, sol ushın kayf ala almay atır, jege. Right. Тоже mınday. Даже ózim de kayf bermey atır ǵoy. Qarańlar endi. Срочный kayf. Grafika. Boldı ǵoy. Boldı ma, aǵaylar? O, Nomad. Nomad. Taǵı da Rojikta. Iya la. Donat, yalla, Mike. Nomadtıń rosteri shıǵadı jege jaqında bizden. Tanıstıramız Nomadtıń rosterin. Qazaqstannıń komandası ózimiz bolıp ketti ǵoy barlıǵı. Nomad, Gazik, Psix, Donatello, Mike, tórt jıl ushın. Tak, Erlan mına jaqta hesh xabarı joq. Nomad bolsa bastırıp kiyatırıptı. Bir izbe-iz minus qalajaq sıyaqlı. O, uslap qala aladı ma? Yaq, uslap qala alǵan joq. Bayaq óz waqtında. Bul jerden sızdı. Tak, Erlan, Black Nose, Balya. Mına jaqta Miki men Donatello. Da, jaqsı. Durıs. Tak, aǵayinler, mına jaqta N Grizzly oyınshımız bar eken. Taǵı da Nomad Miki Balyarda basıp ótti. Tak. O, mına jaqta taǵı da 16-nomerli komandalar jetip keldi. Jańa ǵana katka jaqta biziń oyınshılarımız. Full jabılıp atırıptı Erlanǵa qaray. Erlan. Ol da The Best. Bul dux, The Best degeni. Aha. Kungrad, Sinan. Murat. Oy, ayttım ǵoy. Erlan. Красавчик. Murat, Sinan bári minus. Al, Junkot penen Nur qaldı. Al, mına jaqta taǵı da Nomad oyınshılar bar eken, umıtıp ketpewimiz kerek edi. Junkot. Taǵı da Erlan. Bul basqa komanda oyınshıları. Al, mına jaqta Donatello qalǵan bolsa kerek, ya. Oy, Erlan! Junkottıń granatasına ushıp tústi. E, Erlannıń komandalasları bar eken, Delek Noza. Taǵı da Nur. Bular duo oyınshılar, álbette, bir qalǵan. Delek Noza turıptı. Nur poziciya ózgertiwde. Junkottan taǵı granata kóremiz ba? Yaq, DBS quralı. Molotov alǵan. Mına quwanıshlı. Molotov uzatsa jaqsı variant emes pe Junkot ushın? O, Molotov! Aytıp qoy. Birewdiń baxtına, birewdiń taxtına boldı. Dogeze degen men ǵoy, komanda bot, sol ushın ózim. A, ózim de oynawım kerek pe, bratan, brat. Bratan, bratan. Jeke layk basıp otırayıq, ya? Ózimiz sizler oynaysızlar usı jerde. Bul qollaw degeni. Birinshi Delek Noza. Junkot. Oy, oy. Qáte ǵoy bul. Delek Noza paydalandı. Nur ne, Nur, Nur. Qarapayım Qarekeń oyınshısı. Jańa taza oyınshısı. O. Nur. Nur. Samolyot ushıp ótiwde tóbesinen. Erlan, Leknoza, Boyka, eplerde bular. Endi usı oyınshılar bul jerden tiri shıǵadı dep oylaǵan joqpan, jeke. Nomad bar ol jerde, jańaǵı qarsılas bolıp atqan Nur degen oyınshılar bar edi. No, qıyın endi ol jerden shıǵıw. Biraq epledi balalar. Nurlan, Greze, Suki, Flashboy, Madina. A, qızlar bar, jeke. Nurlan bilip bardı ma? Ne, ótip baratı ma? Sonda sırtına. Iz. Чё за? Da, aylanıwda. Xosh kórdi, Nurlan. Davay. Taǵı da. Tak. Tak, altı komanda, tek 15 oyınshı qaldı. Bular quramındaǵı tayar bolsańızlar, tayarmız jazıp qoyıńlar chatqa degi. Keyingisin dawam ettirip ketemiz. TikToktı bilmeytuǵınlar bar ma bizlerdiń TikToktı, jege? TikTokqa bir подписаться basıp qoydıńsa, 1000 bolsa, ol jaqqa da jiberip qoyamız. TikTokta Extraction Gamede 900 bir zat podpischik bar, jege, ishinde. Basıńlar. Assalawma aleykum, bratan. Qalay, amansızlar ma? Boldı, boldı, tap qoyıń. Jege, TikTokta 920 ma podpischik bar. 1000ǵa jetsek, srazu strim baslap ketemiz ol jaqta hám. Tek usı strimdi uzatıp qoyamız TikToktan. Bul da jaqsı boladı. Sizlerdiń oyınlarıńızdı kóbirek iyeleri kórip baradı. Sizler menen konkurentlesip ózleri keledi. Biz de barmaymız. Ne isteymiz barıp? Kerek bolsa ózleri kelsin. Kestik pa? Tak. 22 nomerli komanda. Тоже 11-shi. 25-shi. Madina bir ózi jan saqlap otırıptı. Qızlar komandasınan bir ózi qalǵan. Yala PGden. Bir ózi ma? Ey, ey, Madinanı qalay jiberesiz? Nexnoza. Bul. Yala. Madina yaqshı, sál jaqınlasıp aldı komandasına. Qarsılas komanda jaqında. 11-nomerli komandadan oyınshı kórip turmız. 22-shi, tórtinshi, biraq bizde oyında tórt komanda bar. Al, tórtinshi komanda qayda? 25-nomerli komanda тоже mına jaqta eken. Ol jaqtıń sol jaqında meni jaqlasıp otırıptı. Madina, qareke. Давай. O, ana droptı qarań, jege. Azarǵa shaǵıp atırǵan eken. Taza nede, jege, taza jańalıqlardı oqıp, ózim de oqıp turıwım kerek negizi. Если aspanda shaqmaq shaǵıp tursa bar ǵoy, jege. Onday qara bult bolıp, ne, anday qara bult bolıp, shaqmaq shaǵıp tursa, значит, onıń astında drop bar, anday sarı drop kórip tursız ba? Sonday drop bar. Aspan ústinde qara bult boladı. Domalaq bolıp ashılıp turadı. Jaqsılap zorǵa qaraysań. Bunı Japan lutlaydı dep, Cezar, Ramo, Anna Legend. Full eken de bul komanda. Al mına jaqta bir duo, bir trio. Bir full squad qaldı oyında. Olar duo. Mına jaqta trio. Full squad. Qaysı bir utadı? 22-shi, 11-shi, 25-shi. Sizler aytsańızlar, sol utadı, jege. Bolǵanı. Úsh komanda, toǵız oyınshı. Jege, jege, layktan, layktan, jege. Layk обязательно. Sizler ǵoy basatın sonı. Basqa telefonlarıńız bolsa basıp, basıp jiberiń. Kópten beri strim qılǵan joq edik. Jaqsı ǵana kambek boladı sizlerdiń arqańızda. Al sizler ǵoy oynaytın, basqa kim oynaydı? 22:36 ótti ma saat? Bizde de birinshi oyın ele tawsılǵan joq. Mına jaqta trio, mına jaqta duo, mına jaqta full squad. Qáreke. 11 nomeri. Kishkene kameradan kórip turamız. Qara eken, opa. Ekinshi hám de 25-nomerli komandadan háreket bar eken. O, Sizar. Baki. Baki jaman ketti ǵoy, ey. Duo ǵoy. Sebebi tezirek háreket etpese, qarsılasların azaytıp qoyǵan bolsa, jaqınlasqan waqıtta qıyın boladı olar ushın. Al eken. O. Baki. Bizler onı. Ele toǵız oyınshı ele azayǵan joq. San jaǵınan olar da azayǵan joq, bir. Tak, bılay tóbene alıp beremen dedim. Jaqınnan háreket etip otırıptı. Nurlan. Mına jaqta Arıslan, snayper, Qáreke. Kórip turǵanıńızday, húrmetli qalay? O! Nurlan! Bir dana qarsılasınıń ústine ketti. Onıń sırtına ketti Nurlan. Bolmaydı ol, shıqpas onıń sırtına. Qáreke jaqsı ǵana kútip alıp oynadı. Al Nurlan menen Baki. Aldı. Ekige úsh te jabıw kerek. O, Baki. Teńlestirip aldı. Eki nok. Nurlan тоже nok. Mına jaqta snayper de joq bolsa boldı. O, jawıp jiberdi. Baki, красавчик. Bul skvadtı da jawıp jiberdi. И trionı da jawıp jiberdi. Молодец, Baki, Nurlan. Kúshtiń bárin aqırına alıp qoyǵan eken ǵoy. Duo bolıp, kórip tursızlar. Otryad bolıp tiri qalǵanlar hám, trio bolıp tiri qalǵanlar hám jabılıp ketip, aqırında duo alıp ketti. Baki hám de Nurlannıń jaqsı tandem kórdik. Красавчикler eken ǵoy. Baki, Nurlan, Aseke, Flashboy. Segiz kill, top bir, Qárekeń MVP, King Azizbek, Snayper, Arıslan, jámi jeti kill, top eki, Anna Legen, Ramo, Aksizar, Japan, Japan kirmeyseń, точно. Atıń ózgertpeseń, 0.9. Mexo, Aza, Madina, Konfetti. Top tórtte, tórt kill. Top beste, Boyka, Leknoza, Baller, Erlan, bes kill, top bes. Dadi, Ayıp, Norik, Grezi, Sultan, bir kill, top altı. Sardar, Qáreke, Nazarov, Nevays, jeti kill, top jeti. Junkot, Murat, Nor, Sinan, toǵız kill, top segiz. Junkot, altı kill. Turdı júripti. Nomad oyınshıları. Bes kill, top toǵız. Only Boy, Panda, Klass, Aydos, bir kill, top 10. Alpamıs, Erbol, Muxan, nol kill, top 11. Doni, Tomi, bes kill, top 12. Jasik, Sola, Meyt, jeti kill, top 13. Kardinal, Asterix, Legion, Karlo, jeti kill, top 14. Timon Ashiliya, Xalikov, Yunusbaev, Murana Pika, bir kill, top 15. Aysna Softet, Titan Vip, Comeback, Rutella, úsh kill, top 16. Nexus, Crazy, Solo King, bir kill, top 17. Ragnar, Shara, Rice, bes kill, top 18. Reflex, Toger, Heo, Rosta Sky, Beka, úsh kill, top 19. Joker, Alo, R1, Kenzo, Flow, Days, Comeback, bir kill, top 20. Dezifo, Aza, Latifa, Qalpaq, eki kill, top 21. Aqıl, Pik, eki kill, top 22. Eagle, Rashidov, Sigma, nol kill, top 23. Fargona Sila, Yavor Zakovskiy, Fonik, nol kill, top 24. Ajiǵa, Festival, Anonim, Sub-Zero, bir kill, top 25. Sneki, Clashboy, Baki, Nurlan, segiz kill, top bir. Baki, Nurlan, красавчик eken. Alıp tasladı ǵoy. Taǵı da mına jerdegi statistikanı qalay oqıp esittiremen? Qarańlar. Bılay qılsaq ne? Neo Solo. Ya, MK Solo. Eń kóp kill qılǵan oyınshı, altı kill qılǵan top birden bar, biraq endi uron kóp shıǵar da. Toǵız Hero, eń jaqsı oyınshı. Baki eń aqırǵı killdi alıp, komandasına este qalatın top birdi alıp berdi. Красавчик. Go, Miramar, Miramar da. Давайте, jiga. Qolımızdan keledi, 90 layk qoyıp taslayıq, qáne. Al, men oǵan deyin ashıp tayarlap qoyaman. Ya, jiga. Men ashıp tayarlap qoyayın. Al, sizler basıp-basıp qossaq, qáne. 90 laykta. Tak, men ashayın. Mına jeke ashıp pa mında? Kórip atırsızlar ma? Men Miramar, toqtap turıń. Qarap tursızlar ma, jeke? Backpack. Backpack degen sumka emes pe? Tek úshinshi uroven testi, qaradıńlar ma? Bronya, birinshi uroven. В общем, kiymeysiz. Bronya, úshinshi uroven testi. Quest, kaska ǵo. Demek, bronya. Mında. Tak, tak, tak. Ya, jaqsı, dostlarım bári. Ya, tayarlanıń. Kiremiz, basamız. Miramar kartası. Odan keyin Erangel. Miramar, Erangel, Miramar, Erangel. Miramar, Erangel. Что там? Házir, házir. ID parol usınaman sizlerge. Tayın otırıń. Wa aleykum assalam, jeke, bárshege assalawma aleykum. Ashajaqpan ǵoy, mında. Ket. Davay, davay. Bası. Basıń, ID parol Telegramda. Alasızlar, kiresizler. Kelistik pe? Go. ID parol Telegramda. Сразу kete beremiz. Nastroykalanǵan, aldıńızda nastroykalap kórsettim bárin. Смело kire beresizler. Nomer ishpe ǵo. Ping durıslap bola ma? Adam kóp qoy. Sol ushın ǵoy, jeke. Pingdi durıslay almayman. Sál ǵana atıspay tursańızlar, ońına loot jıynap, bitta bılay-bılay rejeni islep tursańızlar, adam azayadı, и odan keyin kirise beresizler ǵoy faytqa. Go! Waqıt ketti. Oyınlar baslandı. Hámme kirip basladı. ID parol usı jaqta alıp atır hámme. Awa, jeke. 90 layk, eba. Красавчик, jeke. 21. Четко. Ya, Bakige men jiberemen dep aytpaqshı, pistolet, ya. Men birewge topır alsa, soǵan onday pistolet jiberemen dedim, jańa bir matchta. Baki qayda? Baki, kirdiń ba? Bakidi izleyshi. Baki shıǵar, ya, opa. 6 kill ǵoy. Ha, pistolet zıńǵıtıp bereyin. Piu, piu dep. Men sózimde turaman, jeke. Обязательно sóz berdim ba, qarayman bárine. Давайте. Qaydasıń, Baki? Baki, kirseń, pistoletke jiberemen ba dedim. Если kirmeseń, basqaǵa jiberemen bar ǵoy. 53 adam kirdi. 53, Jeki Chan. Barlıǵı ID parol Telegramda. Kirip bilmeytin bolsa, úyretemen taǵı da, jeke. Go, go. Wow da, keyin oynaymız, parkur oynaymız. Qızıq parkur alıp qoyıppan. ID parol usı Telegram kanalda, aǵayinler. Basıń. Mike, просто. Taqta Baki degen balamız qayda? Mınanday PK3-te anday pistolet alıp edim ǵoy. Qaraw kerek edi, anday topılǵanǵa. Ózimizdiń balalarǵa, ózimizdiń balalarǵa bolsın. Baki qayda? Paki, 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 paki. E, Baki bar eken ǵoy. Krasavchik. Молодец. Awırıwım dep degen, awırıwım degen. E, ózbekseń ba sen? Toqta. Ózbek bol. Ne bol, farqı joq. Adam bol, главное. Mında. Qaytar, yaqshı ma dep qoy. Молодец, красавчик. Ya, top urasańızlar, beremen dep edim ózim. Start, kettik. Start emes, jeke. 4 minut waqıt bar. Kirińler, 77 adam boldı. Wow. Parol qanday? Parol bir, jigitler. Parol bir. Mına Telegram kanalda ID parol. ID parol usı Telegram kanalda. Basıńlar. 3 minut qaldı. Al, bizde 90 adam kirip boldı. Kórdińler ǵo. 90 adam mında. Kettik, kettik alǵa. 756 dep ID parol aytıp qoysam, ya. Ana, Telegram kanalda, jeke. Basıńlar. Kiriń, kiriń. Bizde strim islepti. 95 adam boldı. Так, baslawımız kerek, уже tolıp qaldıq. Bárshege áwmet, qayırlı párwaz. Nege key kettiń? Ne qıl dep atırsıń sen? Seniń hám qarındasıń bar shıǵar. Há? Yaq, уже boldıq. Tak. Ne qıldıq? Там. Biz komanda 99 boyınsha. Oradan oraya tekserip, anaw, mınaw. Ketseń be? Jeke mına birewlerge qaramańlar, ya. Beremen. Anda ertegi emeslerge kek beremen da, jeke. Alla kettik, hámmege qayırlı párwaz. Eba, kúlip. Кто там, turıp atır ǵoy, eba. Ixa. Opa, qalay? O. Roma eken, Roma. Уже. Minus. Eki adam уже birinshi kill eken. Jaqsı háreket bar. 19 komanda. Kim qay jaqta? Jeke jańa qosadım, jańa úlgerip qaldım. Úlgerip, mına jaqta Xalikov, Togazar, в общем, Pekadoda fight boladı házir. Kapitan. Sayman ótip. Há? Altı. Altı, altı. Qapaladı eken. Tak. Yarkı, Yarkı. Tak, Togazar. Sky, Reflex, Beka. Mına boyınsha сказаться kirgendey boldı. Tak. SKS oynaydı ǵoy. Bir oq qoy da. Kapitan. O, medicina qollanıp jiberdi. Tak. Jańaǵı jerden. Jańaǵı jerden mında. Mına jerden. R1. Сразу dúpti degende ǵoy. Eba. Taǵı da. Mına kórinis. Kapitan. Xabar eken. Давай. R1. Bir qansha oyınshılar qarsısına keldi ózi. Óz ayaǵı menen. Bir-birin jaqın, qızıqtıń bári usı jerde. Beka! Beka, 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 Beka. Mına jerde full komanda, onı biledi ma? Tak. NS Max. NS Max. Так, bársheńizden keshirim soraymın, mikrofon qosıp qoyıppan. И taǵı da mına jerde Baki azǵana áwmet jetisip qaldı. Baki menen Nurlan taǵı da oyın aqırına shekem jetip keldi. Raxmet, молодец. Mına jerde endi Qaraqalpaq, и Liliya, Shuti, Qaraqalpaq. Mashina top 1 aldı. Neshe? 10, 18 kill. Mısalı, men top 1, Sash. Taǵı da top 2-de Nurbek, Sancho, Nurlan, Baki, top 2. Sardar, Shamshiyat, Nazaro, Sinan. Top 3-te 4 kill. Top 4-te Konfetti, Madina, Mexo. Bizler komandası top 4-te. Top 5-te Liboy, Lakiman, Kos, Ajaǵa. 4 kill, top 5. Ave, Crazy Gangster, Qaraqalpaq. 10 kill, top 6. Tak, jeke, házir ID 1 beremen sizlerge, azǵana sabır etiń. Keyin match ketiwimiz kerek srazı. Erangel kartası boladı, и taǵı da oprostı qayǵırtın. Oprosta frag 91%. Молодец, 91%. Zvuk bar, jeke, ózim qosıp qoyıppan. Iya, azǵana sabır etemiz. Zvuk bar. Qosa almay atırman. ID 1 beremen házir. Tak. Erangel kartası. Qara, и потом. Так, jigitler, bárin ashıp qoyıppan. A так, sizler kiriwge tayın bolsańızlar boldı. Dawıs bári bar. Qosalmay házir. Qosalmay házir berem. ID qarań, jigitler. Kelesizler, kire beresizler. Úshinshi match mınaw, á? Laykti basıp qoyasız, á? Turn a zero to a check. Dream chasing while you slip. I'm a hero in the flesh. I'm a hero to myself. If you knew what I'm against, you would tip your hat to me. Marching through a storm, I adapt to it. Some things you can't avoid, use your inner map to it. I've been through it so much, I could create an app for it. Even when it sucks, I try my best to laugh through it. And no matter what I'm after, I'ma capture it. I'm a champion for real, every court and every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real. Yeah. It ain't on me 'cause it's in me. When I'm lonely, it befriend me. Eye of a tiger, heart of a grizzly. Ain't lying, I'm the realest. I was made for the mission. Represent the bottom, but my aura like a frisbee. Come down for what? I'm too busy being up. Dedication mixed with skill and a little bit of luck. I'm a Так, Jige, ID Pro Telegram kanalda. Kirińler. ID Pro usı Telegram kanalda. I'm a champion for real, every court and every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real, yeah. I'm a champion for real. Every court, every field. I'm a champion for real. Every court, every field. Yeah. Champion. I'm a champion for real. Don't get me started, I'm pleading. If this is a race, can't none of y'all beat me. Boy, I'm so good, it feel like I'm cheating. I weather the storm, I feel like a season. This type of drive could push Lamborghinis. Or get yourself signed and have your own sneaker. I'm in the band, I'm pushing the meter. A legend like John for everyday people. I got the heart of a champion. I got the blood of a winner. I don't know how to be stagnant. I got way too much ambition. I keep on beating statistics. How would I be denied? My only option is winning. I'm crossing the finish line. Hey! I am the greatest. Nothing can stop me now. The time has come for me to take my crown. I am a champion. No one can slow me down. The world is mine once I cross the finish line. I'm number one. I put myself in a place where nothing can top me. I feel like I'm space. It's bigger than profit, but still I get paid. My thinking colossal, not minimum wage. Talk to the laws like I know the way. Stay on my job like who need a break? It was impossible, I heard 'em say, but I'm like MacGyver to all my mistakes. Brought it back home, now look at the bases. Been winning so long, I feel like a native. I got what you want, but you cannot take it. I do what you don't, 'cause I'm more creative. I put me on, no help for your favors. I'm breaking the mold, I'll show you the flavors. I got control, you can't enable. Take a hit, shoot me down, shoot me down. I won't ever hit the ground, hit the ground. Playing dead, I'll never do. Gotta keep an eye on you. Patience is wearing thin, paper thin. Promises broke again. What a sin, but it only feeds my energy. So don't expect no sympathy. Smoke, fire, it's all going up. Don't you know I ain't afraid to shed a little blood? Smoke, fire, flares are going up. Flares are going up. Oh, won't wave my white flag, no. This time I won't let go. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Won't wave my white flag, no. Oh, I won't go down slow. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Oh, oh, oh. Put an X on my chest, on my chest, but I'm still standing, 'cause I won't forget the hell on earth you put me through. I'll save myself in spite of you. Smoke, fire, it's all going up. Don't you know I ain't afraid to shed a little blood? Smoke, fire, flares are going up, flares are going up. Oh, won't wave my white flag, no. This time I won't let go. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Won't wave my white flag, no. Oh, I won't go down slow. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Oh, oh. White flag, never going up, never going up, no, no. White flag, never going up, never going up, no, no. White flag, never going up, never going up, no, no. Oh, won't wave my white flag, no. This time I won't let go. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Won't wave my white flag, no. Oh, I won't go down slow. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Oh, raise my white flag. Won't raise my white flag, no. Tak, jege. Men barman. Mikrofon bar. Assalawma áleykum, brat, sizdiń áwmet, raxmet. Fila, от души. Tak, jege, короче, men usı jerden alıp bere almay qaldım, kóp jerde sóyley almay qaldım, bárshe-bárshemizge keshirim sorayman. No, miyman kelip qaldı. Bárińizge usınday jaǵday bolıp qaladı ǵoy, túsinesizler, ya? Al, keyingi matchlarda полный sizler menen birge sóylep otıraman. Kettik. Saat 12den 9 minut ótti. Al, rezultatlardı tanıstırıp óteyik. Qaysı komandada ósiw bar, tómenge túsiw bar degen maqsette tanıstırıp ótemiz. Máselen, Daddy, Ayap, Nurik, Sigma, Sultan, 14-nomerli komanda kóp kózge túsip atır edi. Ya? Hám de sonıń menen birge top 1di alıp ketken ǵoy. Daddy, Ayap, Nurik, Sigma, Sultan. 14-nomerli komanda. Ya, atı 14, ya? 14 eSport pa? Atı qalay, tolıq atı? Tolıǵı menen onday zat joq. Bizge jetip kelmedi. Zeus Fresh, qáreke, Sub-Zero, 7 kill, top 2, Gambo, Qural, Erko, Qaraqalpaq, 6 kill, top 3, Azizbek, Qarekeń, TKS. DK, Sniper, Piyshenbay, 5 kill, top 4, Ajaǵa, Nurko, Evil Boy, Ajaǵa. Как, короче, bul jerde Kings Power komandası. 6 kill, top 5, Not King, Dagjan, Agyar, Farux, 7 kill. Top 6, Simon, Dub, Cat 69, Nur, Saidbek. Bular jaqsı oyın oynap atır edi. Что там, qay jerde minus bolıp ketken eken, a? 11 kill. Top 7. Saidbek чёткий clutch ámelge asırıp edi, ya? Angarda, Rojikta. Bizge qarap kórseńizler boladı. Kórdim, bildim demedi. Úsh oyınshını kóterme deydi. Minimum úshew edi. Beka, просто Sky, Reflex, Power, Beka. Ya, Kanina Power Beka ma? Как, toǵızınshı orında Fire Only Boy, Blau Erko, Karo 1, Kar 01 ma? И DS Aydos Boy, 2 kill, top 9. Qaraqalpaq, Lilya, Shotik, Qaraqalpaq, 4 kill, top 10, Nurlan, Dakiya, Prokuror, Baki, 2 kill, top 11, Joker, R1, Joker, Bayram PUBG. Bular 3 kill menen top 12de qalıp ketken. Konfetti, Mexo, Madina, Milio, 1 kill, top 13, Ragnar, Baby Girl, Medpay, Teare, 3 kill, top 14, Stark, Talǵatjan, Islam, Grand Prezident, 3 kill, top 15, Tommy, Leknoza, Reflex, Bonik, 5 kill, top 16, Sardor, Shamshet, Ernazaro, Evil Sinan, 4 kill, top 17, Melon, Strach, Tempest, Rocket. Так, top 18de 5 killlar. Layk qoyam, chat, от души, братан, jege. В общем, layk basıp otırayıq. Ózimizdiki ǵoy. Al endi hár bir momentlerde sóylep otıraman endi. Imam ketti. Psix 159. Gazik. Donatello, Atilla, Nomad oyınshıları. 1 kill, top 19. Predator 0, 21-orında Cat Plus, Abdulaziz, Sok, Kasoy. 3 kill, top 21. Davran, Qareke, Toki, Araxat, 2 kill, top 22. Timonashvili, Xalikov, Ruslan Negr, Ixa, Qareke. Top 23, 0 kill. Ixa, что там, братан, 0 kill. Pas, Bekzat, Chornıy Qalpaq, Ulaka, 3 kill, 4 kill, top 24. Aysna Soft, Qaraqalpaq, Qaraqalpaq, New Kartal, 1 kill, top 25. Dadiaev, Nurik, Sigma, Sultan, 5 kill, top 1. 14-nomerli komanda. Ájel aǵa, eń kóp kill qılǵan oyınshımız. 5 kill. Usı oyında 5 kill. Jege, газуем. Basayıq mınaǵan. Nege kill az? New Fresh, eń jaqsı oyınshı. Eń aqırǵı killdi 14-nomerli komandalar ózlerine jazıp qoyıp, top 1de ilip ketti. Kettik, aǵayinler. Al, keyingi oyınǵa tayınbız ba? Go, go, go. Házir. Top sela, on top sela da. Alǵa jege. Al sizlerge lobby ashıp turmın házir taǵı da. Úsh match oynadıq, ya, Erangel. Endi Miramar kartası, Miramar kartasın tartıp alıńlar, jege tartpaǵanlar mında. Dep basasızlar. Miramar kartasın tep tartıp jiberesizler. Qanday jer загрузка bolǵan, sonday qılıp. Máselen, Vikendi. Kerek emes, biraq. Miramar kartasın oynaymız, aǵayinler. Al, taǵı da ashıp otırayın. Dawamlı qılmayıq. Go, qarsı ash, bratan. Asham, asham. Ege, tayın otırıń. Ashıp otqanımdı kórseteyin be sizlerge? Layk, layk, jeke, 150 qılıp taslayıq, qáne, hámmemiz birge birigip, sizler bolmasańızlar, jeke, men hesh zattan utıla almayman. Давайте, basıp, qollap degende, ya. Sizlerdiń arqańızda ǵoy, jeke, barlıǵı. Mınday, alǵa qarekeń. Sonday atlı bolajaq. И taǵı da. Tak. Mınday. Zona, в общем, tez. Tez-tez háreketlenip úyrenesizler. Sol gezde pablik sizlerge oyınshıq boladı, ya. Pablik degeni обычный Erangel. Обычный, ya. Taǵı da. Mına Miramar kartası. Kórdińler ma? Miramar kartasında ne boladı? Sumka. Birlik, ekilik degen taqpaysızlar ulıwma. Barlıǵı jaqsı. Al, sizler ID parol alıwǵa tayın otırıń. Давай, давай. 14 degen, 14-nomer, ózleri atı solay qoymaǵan. Что за mınaw? Qayaqtan keldi? Mınıń bopashı. ID parol qanday? ID parol berejaqpan. Qarańlar. Tórtinshi match bul, ya? Baǵana altı match oynap úlgeremiz be dep edik. Чё там? Tez-tez ketiwimiz kerek. Biraq toqtap atqan joqpız, ya? ID parol. A, layk basıp qoyǵanlar, layk basıp qoyayıq, jeke. Sonra TikTokqa hám ótip qoyıń, Extraction Game deńler, 900 bir zat podpischik bar, 920 ma, sol jaqta ózińiz aǵza bolıp qoyıńlar, ya. Skoro 1000 bolǵan gezimizde srazu TikTokta da strim. Alǵa, alǵa. Túsinbedim da. Bratan, ne qanday, ne ID parol Telegramda, jeke. Basıńlar, ya. ID paroldı usı jaqtan alasızlar. Hámme sol jaqtan kirip atır, basıń. A, boldı, bratan. Házir túsirip taslaǵan bolsań, qarayman chatqa. Men strim waqtında bosaǵanıma qarap qarayman ǵo. Jańa miyman kelip edi, sol menen. Solay bolıp atır. Basıń, jege, ID parol ketti. Hámme sol jaqtan. Kirip bilmeytinler bar ma, úyretemen barıp. Qaytadan shıǵıp, sizler menen birge kirip úyrenemen. Úyrenemen emes, úyretemen, jege. 827 03. Izin aytıp qoysań, ya? Eba. Telegramda jege. Tap qoydım ba, ya? Yaq, endi qarayman. Yupsilerge qaramadım. Bir talay yupsi salıwım kerek. Adamlar kóbeyip ketti Telegramda da. Ol jaqqa qarasam, prak qap qoyadı. Prakqa qarasam, yupsi qap qoyadı degende. В общем, jege. Dál júrse, tez saldım, yupsi arnastı. Alǵa, alǵa. Davay, davay, jeke, jayrasıńlar. Kiremiz. Alǵa, alǵa. Уже 37 adam jayǵasıp boldı orınlarına. Sound bolmay ma? Tastay ǵo. Ne zat tastay ǵo, bratan? ID parol Telegramda. Sound bolmay ma? Sound kóremiz ba bir márte? Sound davay deseńizler, sound baslaymız. Turn a zero to a check. Dream chasing while you slip. I'm a hero in the flesh. I'm a hero to myself. If you knew what I'm against, you would tip your hat to me. Marching through a storm, I adapt to it. Some things you can't avoid, use your inner map to it. I've been through it so much, I could create an app for it. Even when it sucks, I try my best to laugh through it. And no matter what I'm after, I'ma capture it. I'm a champion for real, every court and every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real. Yeah. It ain't on me 'cause it's in me. When I'm lonely, it befriend me. Eye of a tiger, heart of a grizzly. Ain't lying, I'm the realest. I was made for the mission. Represent the bottom, but my aura like a frisbee. Come down for what? I'm too busy being up. Dedication mixed with skill and a little bit of luck. I'm a champion for real. Every court, every field. Yeah. I'm a champion for real, every court and every field. I'm a champion for real, every court, every field. Ashıwıńnan basıldıń ba, bratan? Ne, bratan? Ne ashıw? Every Ярайды. Ne ashıw? Ashıw kóp mende. Jege. Every court, every field. I'm a champion for real. Every court, every field. 61 adam jıynaldı. Waqıttı aytayın ba sizlerge? Waqıt qansha qaldı? 4 minut 22 sekund. Al, sizler tez-tez jaylasıńlar. Al, dawamlaymız. Sizler kiriń jeke. Sizler basıp. Sizler ushın barlıǵı. Qaraqalpaq súwretin ba, значит, Qarekeńlerdiki. Basıń. Prezident atın óltirgen eken bular, ya? Alǵa, alǵa. Nege hesh kim shaqırmay, ózi kirmese? Tek удалить etip otırayın druziyadaǵılardı. Úsh adam úsh kúnnen kóp kirmey ketedi ǵoy, olar óshiremen, ya? A, 7 kún, 7 kún, 7 kún bardır. Pushing the meter, a legend like John for everyday people. I got the heart of a champion. I got the blood of a winner. I don't know how to be stagnant. I got way too much ambition. I keep on beating statistics. I will not be denied. My only option is winning. I'm crossing the finish line. Hey! I am the greatest. Nothing can stop me now. The time has come for me to take my crown. I am a champion. No one can slow me down. The world is mine once I cross the finish line. Ket, ket, ket. I put myself in a place where nothing can top me. I feel like I'm space. It's bigger than profit, but still I get paid. Ya, 2 kún artıq kirmese, óshirip taslaǵan edi jeke druzyadan. Stay on my job like who need a break? It was impossible, I heard him say, but I'm like MacGyver to all my mistakes. Brought it back home, now look at the bases. Been winning so long, I feel like a native. I got what you want, but you cannot take it. I do what you don't, 'cause I'm more creative. I put me on, no help from your favors. I'm breaking the mold, I'll show you the flavors. I got control, you can't enable. I'm using my flaws to make me the greatest. I'm number one. I'm number one. I'm number one. Yeah, I'm number one. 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 Yeah. Alǵa, alǵa. I'm number one. Kórińler ǵoy, 15 adam 2 kún artıq kirmepti. Значит, bári aktiv, молодец. 15 adam da ketken ǵoy tek. 69 adam. Давай, давай, go! Alǵa, alǵa. 1 minut qaldı. Ana, kanalǵa taslasań, gruppaǵa túspey atır ǵoy, barıp. 76. Take a hit, shoot me down, shoot me down. I won't. 5 sekund, 4 sekund, 3 sekund, 2 sekund. Tak, bizge jeke aytıp qoyayın. Bes adam bolsa da jetedi bizge. Если oyınǵa kirip atsa, если prokachladı ma, bes adam kirse de kewlimiz bayaǵıday. Tak, kirip alıp turıp sóytip sóylep atır deymen, bizge báribir. Al, Ózi чёт. Ózleri anıq oynaymız, ház etip oynayman dep keletinler bolsa, смело qarsı ala beremiz, ala beremiz. Mine, bizlerdiń balalar. Kúnde oynaymız dep turadı. Only the strong can fight this war. Bári taza, ya? Alǵa, alǵa. Boldı, waqıt boldı. Kire almay atqanlar bar ma? Kire almay atpan deń. Spam bermeydi. Nege spam beredi, jeke? Búgin чётко, jeke, bárińiz aktivsizler, zor. Красавчиктер bar ǵoy. Raxmet bárińizge qollap atqan. Qımbat bahadan metallom alamız deydi ǵoy. Qatırasızlar, ey. Go, go. Bermeydi, bermeydi. Stop. Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. You don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming less. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smiling? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be has fallen apart right in front of you. Ketti, jeke. Alǵa, hámmege xayırlı párwaz. Kim qay jerde jaqsı oynaydı, kóremiz barlıǵın. 84, Jeki Chan samolyotımızda. 25 komanda full, ya? Qaysı komanda top oynay aladı, jeke? Aytıp otırayıq qáne. Nomad. Красавчик ǵoy. Eba. Pekado. Pekadoǵa jaylasıp atırıptı, jigitlerimiz. Ana, sizlerdiń qorqıp atqan YouTube'daǵı zatlarıńız tuwralı sorap atırman ǵoy, jeke, mende biraz ǵana opıt bar. Solardı bólisip, onıń ornına, máselen, xeyterlik qılıp, anday birewler menen gáp talasıp otırǵansha, jeke, onıń ornına bilmeytin zatlarıńızdı sorańlar. Sol bárin keshke deyin oylanıńlar, strim bola ma degenshe. Soǵan deyin bir-eki adam sorayman deń. A tak men juwap beremen. Solar ushın, solarǵa juwap beriw ushın sizlerdi taǵı da maǵan uqsap, menen asıp ta ketińler, jeke. Qayta quwanaman. Ne ol soq? Eba, красавчик ǵoy. O, Aydos boy, bári skores. Ne, otırısın qara. Ne ol soq? Eba, ne ol soq? Jaqsı, taǵı da Kier, Klaus. Kasoy. Taǵı da Vesna, Pika. Atilla, Donatello. Ishpey. Aysla Softa. Taǵı da, ya. Oy, 23-shi. O, Marko, Predator oyınshısı. Tak, mınaw ma? Ruslan. Nutella. Jaqsı. HP. Vesna, Pika. Hidden Power oyınshısı. Ulan. Kini ke uz. Ne qıldı eken bu? Kini ke uz. Talǵat, Jan. Qattı zarı tonqıs tur ǵoy seni. Vesna, Pika. HP oyınshısı. Tarqatlaw Hidden Power, ya, adaspasam. Tak, taǵı da, Anu, Мозги deydi. Kasoy. Atilla, Donatello. Tak, Ruslan. Bar eken oyınshısı. Tak. Aysla Soft. Qaraqalpaq. Kasoy. Opa, jaqsı. Kasoy. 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 Tak, qaraqalpaq. Yes. Nutella. Nutella Noak komandalası, ya. Al taǵı da. Vesna, Pika. Ele kútip otır ǵoy. Qasınan что-то komandalası kiyatır edi. Qarsı komandalası oyınshıları. 23-shi. Tak, mına jaqtan Nomad oyınshıları. Qısım astında qaldı ma? Donatello. Ne, Atıllanı kóterip aldı. Komanda kapitanı Donatello. A, Atilla. Donatello. Ol komandanıń oyınshısı. Tak. Saytbek. KTdıń tarqatılǵanda endi. Eken. Donatello. Qasına qaraqalpaq degen oyınshı keldi. Yaq, tiygen joq ǵoy. Один лицо menen oynap atır, ya, bir лицо menen oynap atır da. Tak, taǵı da. Eba, qaraqalpaq shawıp ketti Nomadtı. Молодец. E, mına ne istep júr, birew júr. Nege? Birew júr, taǵı da. 23-nomerli komanda. Bu basqasha oynaytuǵın bar ǵoy. Aysına Soft, e? Neten. Bul da HP oyınshısı. Aysına Soft, mınaw Zinsina Pike. Bir klan oyınshıları adasıp. Sózlerdi qaray. Keshirdiń ǵoy, bratan. Oy, men umıtıp ketem, Terry. Sen óziń de дальше quwıp, shayıp kete bermeseń. От души, Terry, красавчик. Men просто ol jerde men saǵan bir zat demedim ǵoy. Sen de ózińdi ashıwǵa mingen shıǵarsıń. Ol ana ótken. Ekewimizdiń ortamızda joq ta. Просто братишкам dep alsam, klannan shıǵıp ketkenseń ǵoy, eba. Ещё просто так, ózbekshe klanǵa ótkenge men ashıwım shıǵıp ketti. Basqa heshteńe joq. Ragnar, Kardinal, Rays, Markus, Erlan, Xos, taǵı da mına jaqta. Orta mına jerde qızıq fayttıń gúwası bolamız, adaspasam. Mına jaqta úshlik, mına jaqta ekilik, mına jaqta taǵı da úshlik, ya? Так. Bay, Piyshembay. Так, mına jerde hám fayt boladı ma? Так. Так, jeke házir qızıq boladı. Sarı adam ishinen. Oyınshını izlew qıyın ǵoy, eba. Ha, óltirip taslaptı da. Loop Vibe degen oyınshımız jaman ketti jeke. Qarap bolaman degenshe óltirip taslaǵan. Так, mına zona sırtında óletini anıq. Так, taǵı da. Qarsılas oyınshılarımızdı izleymiz. Kenz ayıradı. Ayır, qáne, kóreyik. San Martin, Yola, Alǵacham. Ragnar, Klass, Ragnar, так. Jack. Erlan. Ragnar. Так, Erlannıń bir ózi me usı jerde, что-то komandalıslarda bolıw kerek qoy. Jatırǵan qaradım. Markus, Erlan, Xos, mına jaqta Ragnar. Тоже. Rays, Kardinal, Xos, Markus, Erlan. Bılay qılsam durıs boladı, ya? Usı rakurstı alıp bersek. Úshke úsh qarsılıq. Rays, Kardinal, Ragnar. Bul jaqta Panda Gaming ba, PG, Inkes, qaysı Inkes eken? Markus, Erlan, Xos, в общем. Úshke úsh qarsılıq. Bul. Jaqsı. Kardinal. Это Райс, Рагнар. Ey, janlar az ǵoy bulardıń. Rays. Yaqshı, Rays medicina alǵan. O, Ragnar! Janı azayıp barawdıń ózi menen сразу qarsılas komanda oyınshıların nok bere aldı. Taǵı da Markus. Aha, zona ishine kirip kete aldı. Taǵı da Rays. Ragnar medicina qollanıp úlgerdi bunda. Rays jaqsı eken, ya. Al, Markus. Markus ne islep bere aladı eken? Barıwda. Rise degen jaqsı oyınshımız deydi. Alǵa. Mına ol jerde Ragnar Xose qıldı. Ragnar menen Rise'tıń tandemi. Ey, mına jaqta Markus bar. Markustı qalay kórmedi jege? Ema. Markus. Jaqsı. Rise. Erlan. Oy, Ragnar. Markus alıp berdi. Art degen oyınshı. Art degen qanday klan? Erlan. Чё за кулак? Bolmaydı ústinde. Nice. Ragnardıń jaqsı ma? Yaq, tiygen joq. Sonıń sırtında olay oynaw úlken qáte. Nege от души layk basıp qoyıq qáne. Keyingi matchqa kete beretin bolamız. Taras. 10 komanda qaldı. 26 oyınshı, olardıń quramındaǵı. Ragnardıń aldınan Joker shıqtı. Endi, assalawma áleykum boldı. Ey, toqtamaydı ma ne? Toqtaǵan joq. O, toqtadı. Ayttım ǵoy, qalay toqtamaydı, toqtamaydı, qalay kelip. Jaqsı. Joker, júdá jaqsı. Rise. Tak, kartadaǵı jaylasıwların kórseteyik azǵana. Santa Bas. Santa Ras, da? Nurlan, Ragnar, Rays, Pak, Esensof, Oke, Talǵat, Jan, Bomba. Tak. Santaras minus. Ragnar tárepinen. Jaqsı ótken, Ragnar. Ayttım ǵoy, onı basqasha sol. Aysen Softe. Bir ózi qalǵan. Nomad pa? A, Nomad. Valentin qızı, Luis Bomba. E, toza. Пабли. Aha. Где-то, где-то fight bolıp atır. Konfetti. Bir ózi qaldı qızlardan. Aha. Ебать, mınaw qara. Ink. Háreke. Okey. Minus. Jaqsı. Bes komanda. Bakiden, jaqsı. Baki men Nurlan, молодец, hár oyında oyın aqırına shekem qalıp atırıptı. Rays, Ragnar, Kumba, Baki, Nurlan, Valentina qızı, Talǵat, Jan. Rays, Nasopta. Bratan. Nur, bratan, ne ketti, eba. Jeke, kórdińler ma, ana taǵı da esittim men. A, men mına jaqta men kórsetip otırıp quwıp atqan ekenmen ǵoy, jeke. Asıp qoyıptı. Mına jaqta qatıp qalǵan eken ǵoy, eba. Bomba. Rays. Rays penen Ragnar ele jasap atır ǵoy. Ragnar bir ózi qaldı. Mına komandalar sanaw jaǵdayında. Uis Pumba jetip keldi. Nomad komandasınıń oyınshısı. Ha? Bul bolıp jatqan. Rays túsken edi. Ragnar ne isteydi eken? Nurlan. Minus. Zona. Endi molot. В общем, qıyın jaǵdayǵa túsip tasladı. Ragnarda. Al, Talǵat. Mına jaqta Baki men Nurlan endi top 1 alıwǵa. Top 1 alıwǵa júdá jaqsı imkaniyat. Nurlan menen Baki. Aldında birinshi oyında alıp, bas salıp alıp edi, top 1-di. 100 mıń alıp ketip edi. Ayttı, trioǵa qarsı oyınlarda. Bomba, Talǵatjan. Nurlan, Baki. Sola. E, qalay mına Pumba menen Talǵatjan kórmeydi bir-birin. Báke, aylanıw ba. Xosh kórdik. Xosh kórdińiz, Jaslan. Pumba. Pumba. Kórdiń, óldiń dedi ǵoy Talǵatqa. Pumba. Davay. Bılay kórseteyin jegen oyınların. Ha, Bakidiń komandalısı bar тоже. Qaysı biri aladı dep oylaysızlar? Taǵı da keyingi match Erangel. Jazıp otırıńlar, jege. Ne basamız? Erangeldi dawam ettire beremiz ba, ili parkur, ili, yaǵnıy, wow, bolmasa bir zat aytıń, usınıs etiń, qáne. Oylanıp kóremiz. Birge eki qaldı. Eba! Pumba aldı túspedi me jańa? Pumba. Ay, oy. Ey, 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 aldıńa qarashı, aldıńa qarashı, aldıńa qarashı. Tóbesinde qarap turıp edi ǵoy. Pumba qıyın. Eba. Pumba. Eba. Nurlan menen Baki qoymaydı ǵo. Búgingi kúnniń zvezdaları ǵo. Búgingi kúnniń krasavchikleri. Tak. Top 1. Top 1. Nege top 1 emes? Tildiń jep shıǵıp ketip atır. Top 1. Erangel, davay. Bizden bratan. Top 1. Nurlan menen Baki taǵı da oyın sońında ózlerin kórsetti. Bir kill ǵoy sondaǵı, ya? Mınaw ne? Eń sońǵı killdi Baki alıp, top 1-di alıp berdi. Eki kill qoyǵanlar oyın sońına shekem jetpey almadı. PUBG, Kargafak. Bes kill, top 1. Tixan, Vip, Valentin, KZ, Pumba, Mikey taǵı da, ya? Nomad oyınshıları top 2. Pumbanıń bir ózi aldı. Toǵız kill, top 2. Nomad. Talǵatjan, Korol, Grand Prezident. Bir kill, top 3. Ragnar, Kardinal, Rays. Rays penen Ragnar biraz jer shayqadı. Top 4-te segiz kill jámi. Rays bolsa qaraqalpaq, qaraqalpaq, bular da oynap edi sál. Top 5-te jámi toǵız kill, top 6-da Dáwran, Kóke, Qarekeń, Raxat, bir kill, top 6. Muslim, Konfetti, Vins, Mexo, tórt kill, top 7, Qaraqalpaq, Santaras, Qaraqalpaq, úsh kill, top 8, Tenzayraq, bir kill, top 9, Joker kill, Eradin, Joker, Alım, Bayram, bir kill, top 10, Markus, Vas, Erlan, Savch, bir kill, top 11, Raven, Aura, Vayp, Yugo. Jeti kill, top 12, Beka, Togen, Rio, Sky, Reflex, tórt kill, top 13, Lukos Family, bar ekensizler ǵoy, eva. Anton, Phoenix, Simple, Tommy, úsh kill, top 14. HP, Klon, HP dep oqıladı, ya, Hidden Power ǵoy. Klon, ha, ya, Zvezda Pika. Tonight, úsh kill, top 15. Ya, Klasso, Kasoy, jámi segiz kill, top 16. Mixa Qareke, Eagle Sinan, Sardor, Piyshembay, úsh kill, top 17. Akmatik, Azizbek, Sniper. Qareke, bir kill, top 18. Nightmare, Awıl balası, Saidbek. Tak, Saidbek qutırıp júrgen ǵoy. Ne boldı? Top 19-da eki kill jámi. Nomad, Donatello, Atilla, eki kill, top 20. Flav Erko, bir kill. Anu Maski, Ruslan, Negr, nol kill, top 22. Markelov, Pencil, Norik, nol kill, top 23. Erjlan, 69. Vibe, jeti, King, bir kill, top 24. Aydos Boy, Egil Boy, Tiare, nol kill, top 25. Nurlan, 2024, Qaraqalpaq, Ibaki. Bes kill, top 1. Neosoft, eń kóp kill qılǵan oyınshı. Altı kill. SP Neosoft eń jaqsı oyınshı. Baki eń aqırı killdi taǵı da oyın sońına salıp, búginge ekinshi márte toptı alıp qoydı. Krasavchik. Wow rejim. Jeke. Erangel yaki wow. Davay, qaysısı? Ket. 150 layk qılamız и потом сразу Ладно, qayttan boladı. Давайте, kettik, 150 layk boladı. Odan keyin сразу prak jiberemiz. Men oǵan deyin otıra beremen. Sizler layk basıp atırsızlar, jege. 150 qılıp jibereyik, boldı. Сразу старт, jege. Kettik, kettik, kettik. Aǵayinler, 150 layk qılıp jibereyik. Сразу kete beretin bolamız. Turn a zero to a check. Dream chasing while you slip. I'm a hero in the flesh. I'm a hero to myself. If you knew what I'm against, you would tip your hat to me. Marching through a storm, I adapt to it. Some things you can't avoid. Use your inner man. Mine, 140 layk. 150 qılıp bassaq. Boldı, sońında. А так, ya, sharshaǵan joqpan, jege. Ragnar, сила, да? Сила, сила, Ragnar. Красавчик. Art degen qanday komanda ol? Mınanı 670 sarıplasańız, jege, qaytıp bermeydi onı. Heart of a grizzly, ain't lying on the realest. I was made for the mission. Represent the bottom, but my aura like a frisbee. Come down for what? I'm too busy being up. Dedication mixed with skill and a little bit of luck. I'm a champion for real. Every court, every field. Yeah. 144, ё-моё. Talant Ádilbek. Taǵı go, taǵı boladı, awa. Nege? Muzıka atı qanday? Muzıkanıń atın jazıp bereyin ba? Mine muzıkanıń atı. Qatırıp tur. Aldınǵı SNGdegi komandam edi. Ol klip bolıp shıǵıp ketti. A. Boldı, boldı. Aldın kórmeptim da. Kórdim ba, bir sál esim bar shıǵar dedim. Короче, 146 layk boldı, jege. Tórt layktan keyin сразу. Ha, lider ma? Olay bolmaw kerek. Ha, sen jaman gáp aytsań, kóterip biliw kerek, jege. Lidermen dep qattı ketpew kerek. Máselen, men Sezanı bot deymen, yamasa basqa da deymen, donat etip, anaw túrli báleni aytam, strimge shaqırıp almay aytam. Seza bir zat demeydi ǵoy, biledi da ol biziń rodnoy. Sonday da, jege. Kóterip biliw kerek gápti. Ol da aytadı. Qorqqannan emes, jege. Ol da aytadı túrli báleni, men de aytam. Просто bizler bilemiz. Sonday dárejege jettik. Ne desek te, jurttıń gápi qızıq emes, ózimiz ózimiz prikollasıp júre beremiz da. Sonday. Bolsın. Hámme zattan biraq ornın bilip islew kerek. Sonday taǵı da Sezanı men bot degenge jege jaman kóredi dep oylama. Sezanıń fanatıman ǵoy men. Sezanıń strimin qaldırmay kóremen ba? 147 layk, jege, 150 layk. Seza ol awıldıń strimer, короче, ne desem boladı? Qarap kórińler, videoları 3 jıl aldın islengen ol. 3 jıl aldın tablikte óytip oynay almaytın emes, kórdiń ba? Kórińler, streamer. 3 jıl aldın Legionka qalay strim qılsa, ol da solay запись etip video shıǵarǵan 3 jıl aldın. Odan eski igrok bolmasa kerek YouTuber, Sezadan basqa. Nege? Bir layk qaldı. Bir layk degen сразу. Ha, ничего. Zıyanı joq. Birew keledi, birew ketedi. Давай, давай, jige. 149 layk, sonı 150 qılsaq, ne deseńizler, sonı oynaymız. Ne oynaymız, aytıńlar. O, красавчики. Давайте aytıń. Sizler ne deseńizler, sonı ashıp berem. Parkur deseńizler, yaman qıyın parkur bar, jeke. Ekewi bar. Birewi вообще jilli. Men ózim oynamayman da, qarap otıraman. Если prak deseńizler, kettik, prak. Go, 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 jazıń qáne, hámmeńiz. Ewa. Aqılbek, kótińdi qıs. Ya, ya, onday zat. Men jolatpayman. Onday bolmaydı. Tak, eki jaqqa zapis jiberemen ǵoy jeke. Короче. Mikrofon qoyıp kettim ǵoy. Короче, nege kótiń qıs degen ba? Eranga ma? Давай, давай. A, chatta oqıyman. Короче, birew PUBGdi qoyaman degen ǵoy. Qoyaman dep jazǵan eken ǵoy birew. Video jiberip. Kótiń qısay degenim ǵoy. Bir kún qoyar, eki kún qoyar, úsh kún qoyar. Boldı ǵoy, tórtinshi kúni обратно PUBGde boladı ǵoy. Ketip PUBG basayıq dep, ya. Erangel, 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 Erangel bárińiz. Jańa qanday match oynadıq? Umıtıp kettim ǵoy. Erangel oynadıq. A, Miramar oynadıq ǵoy. Tórt match oynadıq. Endi besinshi match jeke. Давайте, kettik. Onda. Al, jeke. Onda basayıq. Tak, mine. Tak, al, jeke. 153 layk, raxmet. Ya, birew ǵoy, kúydirip zapis etip jiberip atır. Kúlgim keledi da. PUBGdi qoyajaqpan degen kúlgim keledi. Rasın aytayın, jeke, maǵan neshe ret adam aytıp, paydası joq, úsh kúnnen aylanıp kele beredi. O, 100%. Qoydım dep qoyıp ketken adam kórmedim men, jeke. Boldı ǵoy, mına Extraction Game bar ma? Hesh kim PUBG qoymaydı. Baslasa baslaydı, qoymaydı. Isenbeymen. Isenbeymen. Tak, короче, sizlerge neni ashıp bereyin, lobbidi, qarań. Erangel oynaytın jerine keldi. Kiriń, házir oynayıq. Waqıt jibermeyik. Erangel oynayıq bárimiz. Al, jeke, tez-tezden ashıp turmın. Tayın turıń. Tez kiresiz, baslap jiberemiz. Waqıt az qoyaman, ya. Mında bári zat 3x jetedi bári. Ещё az kiredi adam. Házir oynap qalıń, давайте. Men sizler menen. Biziń, meniń kanalım aytıp jiber. Ne kanal bul? Hesh kimge ayta almayman, jeke. Просто так kanal degende qanday qılayın sizlerge? Qarań da. Sizler maǵan bir zat islep kórsetiń. Maǵan bolǵanda, именно, máselen, Extraction Game admini men bolsam, máselen, jaratıwshısı men bolsam, men ózime, ózime uqsaǵanlar tartqım keledi. Sizlerge de bir zat túsinbey atqan bolsańızlar, soray beriń, men de úyretkim keledi. Sizler maǵan uqsap, именно shıǵıń, именно ózińe uqsap kóp maqtaǵan dep túsiniń, basqa zat túsiniń qızıq emes. Именно bizge uqsaǵan bes kanal shıqsa boldı, jetedi, basqa hesh zat kerek emes. Qarań. Ele shıqqan joq endi. Sizler de shıǵıwıńız kerek. Qalayda. Jaqsı kontent alıp shıǵıń dep atqanım jeke. Waqıt az qoydım, ya? Просто, máselen, mınanday da, jeke, типа, грубо aytatuǵın bolsam, máselen, bizlerdiń auditoriya deydi ǵoy, máselen, ózimizdegi, ózimizge tap isenip atqan, kúndi beri pray oynayman, házir dem alıp ketemen dep oynaytınlar. Sonday balalar bar. Máselen, olarǵa, olardı awır kórmeń deymen da, jeke. Olar sizge uqsaǵan adam. Birew bir zat aytsa, túsinim emes ǵoy, izinen erip kete beretin. Birinshi jaqın doslarıńızǵa usınıp kóriń. Qalay, unap atır ma? Háreket etip kóriń. Anaw aytadı, mınaw aytadı. Qáte islep alıń qayta. Shıǵıńsa sizler Qaraqalpaqstannan. Ну, если чёткий bolıp, jaqsı shıǵıp unap atsa, men de сразу baraman da, qollayman jeke. Давайте, mınalardı qollamasaq bolmaydı dep aytıp shıǵaman ózim. Basqasha bir jóneliste shıǵıńshı sizler de. Urlap shıqsańızlar hám effekt bolsın. Ózim jol jorıq beremen. Alǵa, alǵa, jege. 26 oyınshı kirdi. Men ID parol qayaqtan beredi? Telegram kanalda basıń. Baki hám Aya Nurlan, sıyla, taktika galaktika. Baki men ba? Ya, qalay bolsızlar? Oyın aqırına shekem bara berip. Kóriń qáne taǵı da. Молодец. Красавчик, Баки, Нурлан. Alǵa, alǵa, jege. 34, Jeki Chan jıynaldı. Turn a zero to a check. Dream chasing while you slip. I'm a hero in the flesh. I'm a hero to myself. If you knew what I'm against, you would tip your hat to me. Marching through a storm, I adapt to it. Some things you can't avoid, use your inner map to it. I've been through it so much, I could create an app for it. Even when it sucks, I try my best to laugh through it. And no matter what I'm after, I'ma capture it. I'm a champion for real, every court and every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion for real, every court, every field. I'm a champion. Круг alıp, bir-birimizdi túsinip, aqıl menen asıqpay круг alıp, zonaǵa kiriwdiń opıt kúshli ǵoy. Ha, boldı, áne. Рыба, брат, 70 slot, úshti, tórtti, úshti kik qılshı, брат, по-братски. Ya, ya, kik qıla almayman, eshkimdi kik qılmayman, jeke. Slot kóp, basqa slotqa ótiń. Пустой slot kóp qoy, ne isteysiz oǵan kik qıldırıp? Kik qılmayman, jeke. Eshkimniń gápine ermeymen, jeke. Sonıń ushın da Ridbaman, sonıń ushın da sıylaydı. Birew sizge jeke kik qılıp beretindey onday ádet joq. Basqa slotqa ótip alǵan jaqsı emes pa? Лучше. Ulan Fatullaev, вообще красавчик. Jaylasınsam, mende slot kóp qoy. I'm a champion for real. Every court, every field. I'm a champion for real. Every court, every field. Yeah. Champion. Ay, mınanı qabıllamayman degen. Ne degeni bu? Tak. Kiriń, kiriń, jeke. Qansha waqıt qalǵanın aytayın ba? ID parol Telegram kanalda. Turnir emes, prag. Sizler oynaytın, ózlerińizdiń háreketler oynaytın prag. Давайте, kiriń. Qay jaqtan bolsańızlar hám ruxsat kiriwge. 01:22-de, yaǵnıy 2 minut qaldı. Mınaw yaqshı, 3 minut qaldı deydi. Erteń ózgeris kiritemen, jeke. Sizler layk basıp tursańızlar, kúnde ózgeris kiritemen. Qollap degende, ya, ózińizdiń qollawıńızdı bildirip otırsańızlar. A tak, biz toqtamaymız. Tak, jege. Nightbot. Bul bot, bot. Nightbot, bot. Nightbot degen bot ǵoy, jege. Ózi, как раз. Как раз deppen ǵoy. Sizler aytıp atqanıńızday bot ǵoy ol. Ózi waqtı menen, ózi óziniń berilgen zadanie bar, sonı ne qılıp otıradı. Sonı orınlap otıradı, bolǵanı. Ne zat o, armiya bir zat, bir zat degen. Jege, ayda etpeseń, ya? Jege. Короче, waqıt boldı, hesh kimniń waqtın ishine alǵım kelip turǵan joq. Bunda, tak, tak, tak. Tik-tok, tik-tak. Tak, mınanday jaǵday. Waqıt boldı, ya, ketiwimiz kerek. Biraq qarayman, jege, обязательно mına jerde. Личный birew sóz sóyledi ma? Сразу qılam. Bári qarayman birinshi. Usı waqıtqa deyin личный sóylegen adam bar ma? Значит, ol bolmaytın adam da, jege, bolmaytın adam da. Aralasıp turayın. Bolmaydı. Ey, oqımaydı dep oylaysızlar ma? Hesh kimmen jeke birewmen aytıspasa óytip. Házir bir qarap alayın. Bul jerde Qazaqstannan oynawshılar bar, Qırǵızstannan oynawshılar bar. Olar sizlerdiń qayaqtan kelgenin sizlerge otchet bermeydi ǵoy, jeke, sonday ma? Keledi, e, mıyaqtıń oyınshıları qanday eken deydi. Okey. Sıylasıqlı bolıńızlar, jeke, hesh kimge sır bermeń. Birlik bolıń. Ne isteysizler onı? Aytısa beriń. Go, go. Al, ket. Alǵa, biz dúnyanı qolǵa alamız. Kettik, nege? Tak, alǵa, kim qay jerde jaylastı, barlıǵın alıp kórsetemiz. Aldın ala. Kimler bratan biziń? Bratan, bratan, davay, sen kim jawıp isleseń bárin. Opa, keyin bayraqların jem. Davay. Что там? Что за, что за? Mıyaqqa qashsa adam, mıyaqqa qashsa adam. Ne bolıp ketti? Mına óziniń komandasları tuttı qalay? Tak, graf. Dere. Tak, qaraqalpaq. Sha, graf, dere. Xoshım. Úshke tórt shaması. Qarsılıq bolıwı kútilip atırıptı bul jerde. Luna, Sha, Dere, Graf hám olardıń qarsılasları Qaraqalpaq, Bayraq hám de PUBG 2024. Oo, 938. Húrmetli oyınshımız taw tóbesine shıqtı. O, Nomad. Nomad против RK Wolves. Qaysı saladı, jege? RK oyınshısı bar eken, RK Wolves, Wolves emes pe ol? Mashina menen oyınshı Mikey. Bári bar. Ba, ba. Xojeli, hám de Dutch. В общем, Xojeli qaldı. Usı komanda ishinde. Tak. Taǵı da. Nomad. Taǵı da. O, o, kirdi, mına qara. Mika. Mika basıw kerek qoy. Armiya. Júdá jaqın bir-birine. Usı oyınshılarımız. Tak, Xojeliniń jalǵız ózi. Xojeli alıp shıǵıp kete aladı ma? Iya. Full minus. Nomad házirde aldında. Júrisin dawam ettire alsa boladı. Tórt kill, hesh qanday minus qabıllap almadı. Bir dana nok qabıllap alıp edi, no tiklenip, medicinada уже úlgerdi. Urıp. Pumba, Mika, Armiya, Pes hám de Mikey. Tórt kill jámi. Tak. Kenzo, ayırıp. Nok. Ayırıp atır. Nok bolıp. Ixa, Xarikiya, Sigma, Apon. Yo. Tak. Daniel, Mexo, Fredi. Gladys. Tak, mına jerde ayawsız oyınlar. Qaraqalpaq futbolda. Bunı kibersport saydı dep ataydı. Al, mına jerde. A, nu, mazi. O, jaqsı. Ekinshi nok. Eki jaqta da nok bar. Kenzo ayıradı. Eń aqırǵı oyınshısı. Brutella qaldı. Тоже eń aqırǵı oyınshı. Minus. 23-nomerli komanda aldıda. Taǵı da júrisin dawam ettire bersek boladı. 3, 1, 1, 2, jámi 7 kill. HP, Ice Soft minus. Qaraqalpaq, Apo, Frutella, xoshım, Frutella. 3, 1, 1, 5, 7, 7 kill. Jaqsı. Alajaq ma, joq pa? Opa. Oho. Sigma. Sigma. Ясная Полянада oyın kóremiz. 14 komanda, 36 oyınshı. Так. Maqul. Sigma. O, Apon. Komandalasın qosayım, alıp shıǵıp kete aldı komandalasın. Usınday jerde ózińizdi kórsetseńizler jaqsı. Nege qalsa. Ózińiz qalsa. Eki kill menen Apon. Aldı. Azap bermese, bir sala almaysań deydi ǵoy. Usılay. Так, keyingi taǵı da Nomadtan bolatuǵın uqsaydı. Barangi janım deydi. Rice, Nutella. O, Nomadtan jaqsı ǵana oyın kóremiz. Nomad degen. Jaqsı shıqqan boldı. Mekay, Mekay. Meka. Bomba. Молодец. Amike. Rice, Baynar. Baynar. Rice, Baynar, Baynar. Так, Mika. Mika, bomba. Mına jaqta 15-nomer komanda. Так. Ragnar. 11 komanda, 29 oyınshı. Okey, давай. Красавчик, oyın kórset. Ragnar. Bayram. Так. Так, погоди. Ana, bir boldı júrgen ana komandamız bar. Mika, в общем, mına jerde úsh komanda bar. Jetinshi, 20-shı, úshinshi. Mika degen kirip kete beredi ǵoy. Qız bala jegen ещё, ne? Qazaqstanda qız bala oyınshısı. Sizler menen birge oynaydı kúnde. Oyın qaldırmaydı bular, normal. Ragnar. Pumba. Miguel. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Ne gáp, jege? Barsań ba, Sapra ma? Miguel, wake up, Pumba, FS. Ragnar, Pumba, Mika. Pumba, jaqsı, Красавчик. Mike, taǵı da Mika basıp keliwde, eki nokka bolıp aldı. Al, Vena qaldı. Mike, тоже nok. Karakalpak, bul jerde ózleri bile me eken, úsh komanda bar ekenin. Jaqsı, удачно, áwmetli shıǵıp atırıptı. Bayram. O, Roma deydi. Roma bul вообще basqa, другой komanda bolsa kerek. Adaspasam, mına jaqta ma? A, Roma. Чё за? Чё так? Nomad oyınshılar da ózlerine kelip alıp edi. Ex, Mika ǵana. Taǵı da granata usınadı ma? Usınajaq, jege, qarań. Karakalpak. Taǵı da granata ushıp keldi. Oy, assalawma áleykum boldı, Puma. Mika sonı bilip tezirek kirip aldı. Qız bala oyınshımızdan oyın. Vena. Taǵı da bul da granata usınajaq. Eki granatası bar. Oy, taǵı da dawamlı. Ragnar. Rays. Al astında bolsa bul Mika. Ol da UMP. Ekinshisi MK. Ebay, shıqpa dalaǵa. Eki komanda bar, Mika. Eba. Болеть etip otıramız. Mika, давай. O, nok bere aldı. Vena. Молодец, qanday shaqqan. Medicina qollanıw kerek, Mika. Kóp uzamay seniń janıńda ketip atırıptı. O. Bul Ragnar edi. Toshka soǵıp kelgen. Segiz komanda. Toǵız oyınshı. Ey, Roma! Josan. Aha, komandaslarına quwatlı jeri waqtında, sál waqtında jetip keldi. Jaqsı. Oyınshı ayırıp qaldı. Taǵı da bul jaqta da kóremiz. Eva. Rays. Что там? Bayram. Jeti komanda, 15 oyınshı. Ema. Yaray. S2G. O, S2G ma? Túrkiyanıń birinshi nomerli komandası emes pa? Ata. Luna. Komandasınıń atı. Yaray, Luna. De, qızıq emes, óziniń jolın dawam ettiriwge bul. 5, toǵızınshı nomerli komanda. Taǵı da Ragnar, Vena, Rice. Altı komanda, 14 oyınshı. Tiyare. Чё за, чё за, чё за, чё за, чё за? Тоqta, toqta. Fayt kóreyik, fayt kóreyik. Oy, salam áleykum, bul. Tiyaredan jaqsı oyın. Oy. Luna. Jaqsı. Чётко eken, á? Kimler? Mashina. Tak, keyingi júris. Usı jerdegi júristi kórsetkenimiz maqul dep oylayman. Aziz. Alright. Bolmaytın gezde boladı ǵoy, brat. Bolmaytın gezde boladı. Bolatın gezde bolmaydı. Sonday. Bizlerdiń de waqtımız bolmaydı, jeke. A tak sizler qollap, layk basıp, bul qolıńızdan kelgen. Qolıńızdan keledi-aw degen podderjkanı berip tursańızlar, jaqsı boladı, ya. Joqarıda turǵannan ne bar ma? Boladı, jeke. Sonday jerde drop boladı. Ayjarqa drop. Price, price. Gaf. Tórt komanda, 10 oyınshı. Nice. Ema, ana zajimdi qara. Rice ózi bir ahwalda. E, qáte qılıp júrmiz dep. O! Aziz. Rice qaylarǵa ketip qaldı, ya? Tórt komanda, toǵız oyınshı. Bul aqırǵı. Azizem, jaqsı. Aye. Yaq, hesh qanday kórsetpedi. Rice bul sırtta ǵoy mında. Jaqsı. Oynaydı ekenseń ǵoy, Aziz. A, bul atqan adam emes, Terri atqan adam ólgen sıyaqlı. Tak. Crazy. Minus. Nice. 2-2 qaldı. Luna hám de Terriǵa qarsı Aziz penen Crazy. Jaqsı. Oha, Ferraridan jaqsı. Endi ne isteydi? Birge eki jaǵday. Lunandı Terri, basıwda Crazy tamam. O, Terri men Crazydan top bir kórdik. Молодец. Jaqsı oyın boldı. Netedi. Ещё basayıq bir eki karta. Taǵı boladı ma, bolıw kerek. Что там? Barsızlar ma? Saat 2 bolıptı. Shax, Graf, Luna, Terri. Segiz kill. Top bir. Kardinal, Aziz, Mexo, Crazy, Cover. Bular top eki. Bes kill sanmen. Jaqsı. Ragnar, Krays, Vena. Top úshte altı kill. Eń jaqsı momentlerde oyın ortasınan baslap kórip baslaw kerek. SLJ Madish, eki kill, top tórtte, top beste Qárekeń men Kóke, nol kill, top altıda Sniper, eki Sniper Qáreke, nol kill, top altı, PUBG 2024, Qaraqalpaq, Bayraq PUBG, úsh kill, top jeti, Aslan 006, Roma SLS, 63, bir kill, top toǵızda Nomad oyınshıları, bes kill, top toǵız, Vilboy, ez janım meni, úsh kill, top 10. Anday balalar emesler me, jege? Ulan, Apon, tórt kill, top 11, Manas, Imperiya, Kapitan, bir kill, top 12. Qaraqalpaq, Ayzen, Aysla, Softer, jeti kill, top 13, Sigma, nol kill, Kenza, Mazliya, Kapitan, bir kill, top 15, Sika, Karegen, nol kill, top 16, top 17, Evil Notelon, bir kill. Nottingden oldı bolsa, Amanat. Onday bar, Mashila, Simple. Nol kill. Top 19, Lisa, Pika, bir kill. Torgan, Pika, nol kill, top 20, Shax, Graf, Materi, segiz kill. Top bir. Teriden bes kill, eń kóp kill alǵan oyınshı aynen. Sol oyında Terri, Vena eń jaqsı oyınshı, Luna bolsa eń aqırǵı killdi alıp, komanda ushın kerekli toplardı alıp berdi. Молодец. Давай, давай, jege, что там, jazayıq qáne. Ne bar? Kim bar degen? Ne bar, nesi? Kim bar? Go, go, jege. Короче, keyingi oyın sizlerdiń arqańızda, jege, sizlerdiń qollawlarıńız benen boladı. Ne deyjaqpan? Давайте 170 layk qoyıp taslaymız. И сразу keyingi oyın. Kettik pa? 170 layk qoyıp taslayıq. Сразу keyingi oyındı jibere beremiz. Go, go, jege, sizlerdiń qolıńızdan keledi. 170 qoy, какой-то layk. Layk kerek, обязательно, jege. Erteń erterek baslaymız. Чё там, Маня? Ana, insan degen sen ba? Kim eken desem? Ne gáp, ne gáp, jege? Давай, давай. Basayıq qáne. А так, я formada ǵo. 166, á? Jege, jege, birlesek sa. Usı jerde beremen ID parol. Hesh jaqqa ketpey qoyıń. ID usı jerde beremen. Usı jerde YouTube'da сразу kórińiz dep ashaman bárin. 170 qoyıp taslayıq. Waqıttı da bir azǵantay qoyaman. Sizler azǵantay kirseńizler hám jetedi. Esittik pe? Ne? Tóke úyine barıp keteyin. Давай, давай, jege. Сразу 170 qoyıp taslań laykti, ya? One minute, please. Okay. bir karta ashıp oynaymız, oynaymız, jeke. Отвечаю, bir match oynaymız. Endi strim anaw-mınaw qılıp óship qalmasa, amanshılıq bolsa, oynaymız házir. Сразу men Tókeń úyine barıp qaytayın, Tókeń úyine barıp qaytayın. Jeke! Bilesizler ǵoy, qayaqta ol zat ekenin. Bilesizler. Kettik, 170 layk qılıp taslayın oǵan deyin, ya? Házir kelem. Сразу kelip, сразу ayıramız. I am the greatest. Nothing can stop me now. The time has come for me to take my crown. I am a champion. No one can slow me down. The world is mine once I cross the finish line. I'm number one. I put myself in a place where nothing can top me. I feel like I'm space. It's bigger than profit, but still I get paid. My thinking colossal, not minimum wage. Talk to the lost like I know the way. Stay on my job like who need a break? It was impossible, I heard 'em say, but I'm like MacGyver to all my mistakes. Running back home, now look at the bases. Been winning so long, I feel like a native. I got what you want, but you cannot take it. I do what you don't, 'cause I'm more creative. I put me on, no help for your favors. I'm breaking the mold to show you the flavors. I got control, you can't enable. I'm using my flaws to make me the greatest. I'm number one. I'm number one. I'm number one. Yeah, I'm number one. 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 Yeah, I'm number one. I'm number one. I am the greatest. Nothing can stop me now. The time has come for me to take my crown. I am a champion. No one can slow me down. The world is mine once I cross the finish line. I'm number one. I'm number one. I'm number one. Yeah, I'm number one. Once I cross the finish line. I'm number one. I'm number one. I'm number one. Yeah, I'm number one. I'm number one. I'm number one. Так, kettik, kettik, kettik. Давайте, jeke. Давай, давай. 166 layk ǵoy, jeke. Чё там? Layk basıp qoyasızlar ma, nemeńiz? Keldim, keldim. Oynaymız, baspasańızlar hám oynaymız. Reba, mına usı jaǵadı ǵoy. Просто kibersportqa baylanıs joq bolǵannan keyin qoymaytın. Tórt layk pa? Boldı, jetedi, jeke, basıp qoysańız anday. Miramar kartası, jeke, aqırǵı match. Miramar, ya? Qarań. Ya, Miramar kartası. Jeke, ashılıp atır mında, qarań. Mında. Al, qoyıp turıń. Mında. Tryna get my Usher on, but I can't let it burn. And I just hope she know that she the only one I yearn for. More and more I miss her, what will I learn? Didn't give her all my love, I guess now I got my payback. Now I'm in the club thinking all about my baby. Hey, she was so easy to love. But wait, I guess that love wasn't enough. Erangel ashıp ketti ma deymen, jege. Qızıq emes, yaqshı. Usı aqırǵı match shıǵar, ya, endi, ya? Sonday ma? Kelisesizler ma? Kettik. Aytqanımday, ID parol kórinip turadı. Mine. Mında. If you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. And now they gone and you wish you could give them everything, everything. Go, go. Davay, davay, aqırǵı match, kettik. Brak, altınshı match usı, jege. Bilesizler ǵoy, jańada Erangel oynap edik. Brak, altınshı match, Erangel. Meniń matchım Erangel shıǵıptı. Brak, tórt, altınshı match, Erangel, ID. 02 08 qoydım. Davay, davay. Bunda ID parol, jeke. Davay, davay. Basamız. Dodge, бля, kirgizbeymen seni, Dodge. Ya, ex eken ǵoy sen. Yaqshı shıǵadı ǵoy. Konkretno jeke seksualnıy nik bolsa, anday kirgizbeymen konkretno, erkekshe. Kimdi alıp kelseńizler hám. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. Go, go, go. Feeling good. Ha, shaqıra almayman jeke dep basqan menen qarań jeke. Устанавливается только владельцам. Ashılǵan adam, ashqan adam shaqıradı. Sebebi men ashqan akkauntımda druzyamda hesh kim joq. Bot akkauntta ashaman jeke. Ещё ol jaqqa hesh kimdi druzya qabıllamayman. Qayta основной akkauntqa qabıllayman druzya. Taslasańızlar. Mınanı kim 2 million qılıwǵa járdemlesedi jeke? 1,92, 1 million 920 mıń. Eba. 887 1386. Молодец. Layk. Ket, ket, jeke. Давай. Kór, от души. Raxmet, kór. Qollap otqanıńa. Jeke, jeke, kire bersizler. Короче, 02, 08 be neshe? Sonday waqıtta start basamız, biraq. Shılmayıq. Aybay, aybay, aybay. Waqıttı tuwrılap qoyaman. 22. Qansha kirse de toqtatpaymız. Wow, bilmeymen, jeke. Wowdı bilmeymen. 27 adam. Ya, 4 minuttan keyin, ya, уже start, ya. Yaq, 4 minut emes, 3 minut jeke, ana jerdegi waqıttan sál azayıp ketedi. Давайте, oǵan shekem suwǵa shıqsın, boladı. Qarap, bılay, bılay. Go, nege? Go. Báyde usı jerge de tasladım, Telegramǵa da tasladım. Up with it, go. Bári uyıqlap qaladı da. Awa da, bratan, al saat 2 boldı ǵoy. Mezgil menen júrediler bar. Tak, waqıt jeke, azǵantay qaldı. Kiriń, kiriń. Waqıt, 33 adam. Ну, нормально. Kúshli, Timur. Молодец, kópshilikti qoyatın jerdi qoydıń. Endi esime túsip ketip qoyıp jiberdim. Gaz, gaz, jege. Waqıt boldı, á? Kete beremiz. Alǵa. Gaz, jege, tolıǵın alıp beremen, ol faytlardı. Salıp alayın bulardı. here for a minute. Hands clenched as I walk through the fog. Blood in the water, smoke in the air, filling my lungs. You were a friend, veil torn, now I'm seeing your lies, full of demise. Blood moon painting red of the sky. Under the surface, your dark heart leading you to the grave. Beautiful mask, pure evil behind the charade. I hear the mourning, I hear the cries, out of the darkness, into the light. You eyes. I see who you are. You are my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy. My enemy. You are my enemy. You want me dead, you want me gone. Covered in evil, you turn on us all. Hungry for power, hungry for pain. You kill a man if he gets in your way. I walk through the valley of shadows. I'm not alone, no, I won't fear the hangman's at the gallows. I'm not afraid of the death in the stare. I'll never be like you, I'll never be like you. I'm rising up and I'm ready to fight you. Ready to, I'm all in. I've seen you before, you all are the same. You the flames, and if I'm dying to fight, it'll be while I am bringing you down to the grave. I see who enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. Ya, глаза. Ketti. Ема, красавчик. Altısı ne kerek edi, ya? Нормальный alıp tur eken. Assalamu aleykum, aleykum assalam. Потом. Jeke, jeke, nichego, ya? Oyın ǵoy bul. Hesh qanday emociya berilip, qanday turıp birew-birewdi kemsitiw degen zat bolmasın. Boldı, красавчик, молодец deseńizler, ol da erteń emociyasın basıp, máselen, ótkende men ne qılsam da, лишний zat degen joq edi, ol hám jigitlerdi ózin basıp, sıylap baslaydı, jeke. Sizler sıylamasańızlar, hesh kim sıylamaydı. Jer domalaq, biraq kishkentay degen. Kúndelik noza, mazi, смехо, конфеты, чё там? Jaqsı, mına jaqta azaq. Konfettiń nok, Azat tárepinen. Bul jerde eki solo oyınshı. Ne Azat. Delek Azat. Mına eki solo oyınshı bir-birine qattı ushırasqısı kelip turǵan uqsaydı. Aha. Mına qattı. Sporda Leknozaǵa janı azǵantay. Jarpı da. Seni qollarında. O, edi, toldı. 80 procentke deyin toltıradı bul. Aha, oǵan energetik 100 procent qıladı, azǵana kúsheydi. Aha, Leknoza, bul Azanıń qasına barıwda. Так. Jaqsı, давай. Dep, ну, давай. O! Yamaǵa túsip, yamadan shıqtı. Qızıq yama eken, á, maǵan. Tak. O ne? Wow ma? Jeke, ertelek uyıqlap, erterek uyıqlap, sizler hám kishkene bolsańızlar. Biz erteń erterek baslaǵanımız jaqsı shıǵar, deydi. Erterek baslap keteyik. Baslaymız. Bul jaǵı bar. Rejim ózgerip ketedi, qura, jeke. Erterek uyıqlayıq, usı aqırǵı oyın. Siz oyın kóremen deseńizler, oyın kórip, ya, taǵı da sorawlarıńız bolsa, sorawlar beriń. Demek, mawzaq. Házir. Wow, bola ma? Bilmeymen, jeke. Bolmaydı degen, bilmeymen emes. Ha. Lучше erteń ne qılayıq, búgin erterek uyıqlaymız, erterek baslaymız, kelistik pa? Erteń, búgin altaw dedik, altaw oyın oynadıq, tuwrı ma? Hesh qanday alıp qoyǵan joq. Neshe úlgeremiz dedik? Altaw úlgere alatuǵın shıǵarmız dedik, bunda altaw boldı. No, erteń kóreyik qáne, 12-sine háreket etip kóremiz erteń, kelistik pa? 6-da ma baslaymız, 7-de ma? 7-den burın baslap ketiwimiz kerek konkretno. E, nichego, erteńge deyin qattı qutırıp tayarlanıp kelesiń. Ózimizdiń balalar ǵoy. Solay, biraq konkurenciya bolsın, ereksin, qırılıń, oyınnıń ishinde, biraq. Ómirde emes, jeke, konkretno. Virtual boldı, óyttiń, búyttiń emes, jeke. Oyında, oyın ushın ózińizdi konkurentlesiń. Erteń alaman. Oyın degen menen. Emociyańız basqarıp, jeke kúliń. Oyın boldı ma, oyında qalıp ketsin. O, mına qara. Pıs-pıs jedi ǵoy. Bir-birimiz tıńlap, she, hesh ne. Bir oyındı dep, hesh ne aytpańlar hesh kimge. Hesh ne tiyispeńler. Yalan, Aziz. Tak. Telefon basıldı. E, jawıp ketti ma konfetti? Ha, Mexo ólip qaldı, ya? Tak, konfetti, men Aziz. Basıldı. Altı komanda, 16 oyınshı. Bayram, Krezi, Xojeli, PUBG. Ot, Diknoza, minus. Azizdiń kelgenin bayqamay qaldım, áne. Aza, тоже. Traktordan basqa jaqqa shalıp qoyǵan bar. Aldında traktor qayaqqa shalǵaysıń? Ojeli, Bayram, Greze, yaqshı. Bul mına jaqta Only Boy, Butcher, Simple. Only Boy, Butcher, Simple. Всё, Макс. О, Макс, чё там? Aqıl, boss. Tadan, tadan, deytin jerine keldi. Всё, чётко oynaydı, чётко. Qazaqstannıń komandası bul da. Qazaqstan. Mına beshinshi nomerli komanda. Jetinshi nomerli komanda jaqsı. Jetinshi nomerli komanda jaqsı. Bul eń sońǵı oyın, yaǵnıy yarım túnde bolıwına qaramastan, в общем, este qalatın oyın boladı házir. Aqıl, bas, aqıl. A, aqıl, bos, aqıl dep qoyǵan, aqıl, bos. Max qoy bul. Only Boy. Watch out. Simple. Ema, Simple. 15-nomerli komanda basıwda. Al, mında kórip turǵanıńız, 2024 dep oyınshımız qarap atqan joq. Artında biraq 25-nomerli komanda kelip, уже jayǵastı. Óz poziciyaların alıp. Kórip tursızlar, mine. Boss. Taǵı da Max. 3-ke 4 qarsılıq. Jaqsı ǵana oyın kóremiz. Ol bar. 25-komanda kelip, nokta bolıp alǵanı qalay ketti? Crazy, Bayram. 24 hám Xojeli. Úsh bir-birine jaqsı usınıs bolǵan sıyaqlı. Menimshe, kórdim, bildim demeytin shıǵar dep edim. USM oyınshıları. Zona sırtında háreketleniw kerek. Zona bolmaydı. Zonalardıń biri. Eki komandadan tısqarı taǵı da eki komanda bar. Bas. Zona sırtında. Nok jaǵdayında shıǵar. Aha, Xojeli nok. Max tárepinen. Max jaqsı poziciya alǵan. Maxtıń da bir emes, eki nok qabıllap aldı. Ekinshi nomerli komanda. Aqıl kirip barıwda. Xojeli тоже nok. Endi hesh nárse bermedi. Crazy menen PUBG 2024 ǵana qaldı. Ya, Crazy nok. Eba, neshe nok bolıp ketti? Gem kórse, zona kiriwde, aqıl nok. Max. A, Aziz. Тоже joqarıda. Bul komanda minus. Úsh komanda, bulardan tısqarı. Maxtıń bir ózi qaldı, USM oyınshılarınan. Тоже Aziz jalǵız. Max. Al, endi. Max, Aziz. Hám joqarıda biziń drakon. Butcher qaldı, SF Butcher. Kishkene kameradan kórseńiz boladı. Taǵı da. Uy, qara. Max, Aziz, Butcher. Úsh jalǵız oyınshı. Oyınıń kesek qalmadı ma, Aziz? Давай. Max. Birge bir. Birge bir. Good job. Nice. Да. Так. Qaysı salat, jeke? Kim qarap otırıptı? Bachev hám de Aziz baslaǵan. Aha, Azizden toqpat. Красавчик. Молодец. LN Aziz. Ha, Mefa, Konfetti Manya. Как? Jámi altı kill. Top bir. Aziz, Mefa, Konfetti Manya. Jámi altı kill, top bir. Azizdiń arqası qayda? Bes kill. Jaqsı. Holy Boy, Simple, Touch и Butcher. Jámi úsh kill, top eki. Killer az bolıwı múmkin jeke, biraq sonda quwatlanǵan bir sebebi oyınshılarımız az. Az kirdi. Túni yarımda bolıwına qaramastan, oynap otırıptı toqtamay. Aqıl, Max, Boss, Jeke. Altı kill, top úsh, Crazy, PUBG 2024, Xojeli, Bayram PUBG, tórt kill, top tórt, Aza, bes kill. Top beste, Millet nol kill, top altı, Shımbay nol kill, top jeti, Marko Milan bir kill, top segiz, SSS top segiz, nol kill, Kenzo Ayradım nol kill, top toǵız, Ragnar, Timur, Vena, Rice, tórt kill, top 10, Tommy, Pap, Well, 701, taǵı da Kapitan, nol kill, top 11, top 12de Tovezer, nol kill, top 13te Pencil, nol kill, Aziz, Mexa, Konfetti Manya, altı kill, top bir. Az endi kill boyınsha, Polat eń jaqsı oyınshı, Aziz eń aqırı killdi alıp, komandasın top birdi alıp berdi kerekli. Al, jeke, bársheńizge raxmet. Sen menen birge bolǵan Extraction Game kanalı. От души, jeke. Красавчик. Jaqsı jatıp turıńlar. Jaqsı túsler kórińler. Пока-пока. Erteńge kóriskenshe. Jump.